chu pachat in um hen, kipa. cha. Pathen phatthei boh u tan. Hello, mipi ho jouse, sun pha. Pakai aphai, phat jousen. Pathen vahchoi la ana sakhom kit tau hite. Kalungsung setboh nensa chu nahouin hin semthah in, ading thei chan ana ding u hite. Nahouin hin semthah in. Asunga hin, o ka Pakai. Abonchauvin dingkhom tau hite, Chigenthei Lungdonna Gam ahin. Lungdon mitlhi pumin ka ngah e. Tang louvin Pakai nei umpi in lang. Hello, hello. Ja thei soh kei nauvam o? Anung langa hon ja nauvam? Bible chang khat hin simdoh masapen ing kate. Nei thahsem kit uvin o thaneipen Pathen. Huhhing kachan theina diuvin namai vah chun nei salvah uvin. Pathen in eiho jouse le nam pumpi uva din phattheiboh peh tauhen. Nikho 753 chan. Tuni taona mei tihkhoma hung khom ho jouse ivang u phan, nabonchauvin Jesu minin chibai kahin bol uve. Tuni kimanchahna diu, phat mang ding, Pathen thua phat mang ding Doctor Hegin hiding ahin. Pathen vahchoi la sa ding nungah Chingno, Evangelist Hoinu, nungah Tracy, nungah Chinjemhoi. Hicho cheng chu tunia Pathen vahchoi la sa ding le phat mang ding ho ahin. Taona in man diu ahi jeh chun taona het diu hin phong lhang kate. Jani nikho counseling class lolhing tah in chaina umin. Mi 230 lang apangin, hall sung kiteh liu jengin, chule apam langa jong mi atouvin, hall sunga chun haina hu chu ahah thimin, ahai jou ho lou ding chun aboi thim thouvin, kei jong hi haina hu hi hah kasa jin, akiup toh, asat toh, mi tam toh, oipu hi pachat na mong mong jengin, ding puma an ngol a, amaho lhagao khohsah jal a Pathen thu ahile hi, hat lheh jengin Pathen adinpi ati muchen ahin, tunin Pathen koma kipa thu ahin sei utin, miho jouse jong achaina langin Evangelist nu jong hung kum soh kit in, mi tamtah lhagao a Pathen a kipelha a, mitlhi longa taova, hinkho mang jani nikho in anop lheh jengin Pathen lhagao umpina le Pathen mapuina kichang mong mong e ti akihe in, hijeh chun tunin Pathen koma kipa thu ahin sei utin, Pathen thangvahna ana nei utin. Tuni chan hi gei hi nikho vel 105 ahin, mi 15000 kikah pang tan tin, amaho jouse lhagao a pengthah a hinkho mang ho jouse lhagao a pilhin theina diuvin jong Pathen henga taona namanpi utin. Tuni hung theilou lai ho, apang theilou lai ho jouse, chulai muna tunia hunga taona mang hung ho ahin, chule insung mite ho ipuilut jou theilou lai ho jouse le inam sunga lhagao mangthai ho jouse dingin tunin taona neipeh ute. Pathen ngailut mapuina nikho 753 chan angailut puihoina, ama mapuina jal a tuni chan geiya eiho jousen taona pang thei hijeh uvin, chujal in jong Pathen ana thangvah kit ute. Pathen amanchah, Pathen lacha ho jouse jong tuni chan geiya manchah jing jin, Pathen koma kipa thu sei utin, lhagao tahsa damna hatna anei jing theina diu, akidoupiu Satan amelma ho jouva um jing theina diuvin taona neipeh utin. Amaho jousen, a family ho jousen taopeh ute. Tunin Satan lhepna tamtah achunguva chu ding ahi. Tuni chu jouse jo a ama ajo theina diuvin Pathen henga taopeh utin. Tuni program ho jouse taonan kop utin. Upa Mangneo vin taochan neipeh uvin tin, ithei dan cheh in Pathen henga taona ana mang pan taute. Hallelujah, hallelujah, kakipah uve Pakai. Nangin jani nikho a counseling a Pakai, tamtah nahin kailutpeh uva, lolhing tah in lama ache kile thu kajah jeh uvin, counseling class ho dama nei cheisah jeh uvin kakipah, namin theng loupi kathangvah uvin ahi. Ajao ho jouse mai lama jong Pakai, namaivah nasalvah jing dingin nakoma kahin taopeh uve. Kanam pumpi uvin nangin ngailutna, ochenga neihoupi nau, kajah uva kahetthem theina diuva, lhagao chihna neipe diuvin nakoma katao uvin ahi. Hilai muna nangin namanchahna lhacha ho jouse, lhagao a nasundim dingin nakoma kataopeh uvin ahi. Tuni kin gon, thanom tah nangin neikimanchah khompi kit uva, kin gona min chong ho jouse nangin nadinpi a, dokhang a tou ho kahiuvin kabonchauva nangin neiumpi diuva, kaphat ho hin keima ho jouse ijakai nakhut tha tah kahung kilhandoh uva, hatchungnung ka Pakaiu Nazareth Jesu mina nakoma katao khom u ahi. Amen. Phat abana chal tautin, Pathen vahchoi la sa dingin nungah Chingno, ama hung masan tin, ama ansah chaichai le nungah Tracy, aman ahin jop pai dingin amani phat pe tauve. Nabonchauvin sunpha, sunpha eipeu Pathen kahin thangvah masan, ken jong Pathen vahchoina dingin ikholjin nau ti la in sange. Hello. Pakai phai. Phat jousen. Eiho dingin. Tua la kasah ding hi, Tracy in asah ding hi, Thonglen in jong jan hi chun record akibol in. Ahin a verse hi, ni kasah na chu akiche jep ding chu, ni a chun nana ngaikhom diu kadei ahi jeh. Ala cheng hi athupi mong mong in, kei le kei kisei neilou, van Pathen ihetnau, o cheng ho, kidang tah chu ahin. Chule van Pathen ingailut jal jeh uva, tua eiho mi ho bou hilouva, abana ingailut ho jong ipe be be diu aseidoh hi chu. Thil kidang tah ahin. Hijeh chun, henge. Katupan athucheng chu hin simdoh pian na, phatah in ana ngai leu chun. Ajeh chu aman, ama hina jouse apailhah a, ama a kisong louva, keima eibel a, keima eisun joh jeh a, keiman ama katun ahi. Aman angailutna chan chan chu keiman katundoh a, aman angailutna chan chan chu keiman katundoh ding ahi. Ama jeng bou hilouva, aman angailut mite ho jouse jong chu keiman katundoh ding ahi. Amen. Pathen phattheiboh pi hun nang Tracy jong. Tracy jong in tin hi, henge hiche hi. Pakai Pathen in eingailutnau kicheh tah ahina chu Pakai kamchang chu ahin. Anukhah pen a July 31 nia chu ahin na. Henge Tracy in eisahdoh piu hen o. Nungah Chingno le nungah Tracy i kipapi u vetsah u, ha beng beng u te. Tracy ang nahung kha tapoi, tia kana phul man ahi tan. Man a lo le nat dan le doctor kivetsah dan asei. Nahung sah la, nahung sah man lou jeh a na hi mai thei hin tin. Kin a pat a continuous regular diuva Pathen vahchoi la nahung sah le dam jeng de. Kipapi um mama jeng uvin, Pathen vahchoi la sa ho jouse jal in Pathen i thangvah uvin. Aban ban in nungah gollhang ho, chule minu mipa, Pathen vahchoi la sa them, o ngai tah tah, i um be, um be uvin. Amaho jouse chunga kipa thu kan sei. Tua ban a chal kit u tin Evangelist Hoinu, aman Pathen vahchoi la asah ding. Aman asah chai chai le nungah Chinjemhoi album shooting um kit ding ahin. Tun Evangelist Hoinu, ama ana kou tin, chuche sunga chun Pathen lenggam na i tohkhom thei nau, i kiphalna kham kham in asep khom kit u tin, nungah fel tah tah hon in donpi kit uvin tin, tun Pathen vahchoi la sa dingin Evangelist nu phat kan pe. Hello, hello, hello. Hallelujah. Pakai aphai. Tunin, chulai a hung ho jouse hi kipah mama jeng uvin. Ahung lou ho hi ipuna mama jeng uvin na. Hichun la sempan, Boipu panglou a iti kahung ding ham, ati bangin. Pakaiyin, nang le kei, bou eiti hi pon, inam pumpi a, ama kom ilhun theina dinga, laimun a ihung vil u hijeh in, atahsan lou ho dingin panha lah jing utin, Boipu panglou a iti kahung ding ham, i insunga ding bou hilou, igamsung, inam sunga ding jong ana gelin, ana sakhom u hite. Hello. Evangelist teni jong chilang muna hung doh ding tepna kanei in, amani ahung jing lai in, chomcha kei hung houlim in kating. Tua Pathen vahchoi la kachanu nan sah ding hi kei ka u, atapen nu Lhingnei toh Ko Neilhing amani 1994 Naga gal kichai theiva cassette ana khum hon Pathen vahchoi la ahin. Kum 31 lang che ahitai. Kachanu jong hi chulai muna Pathen Lhagao Theng thuphon puma pat a hi mipi lah a Pathen vahchoi la ana sah pan ahin. Hichun Pathen in o amangcha in, hutile aman Pathen vahchoi la ana sah le, ani cassette ho hi thahsah le ti chu akidei in. Hijeh chun hung kithahsah sah ahin. Hichun thahsahna hin Evangelist nu, ani Chinkholam hin sum iman podoh peh a, tunia cassette, chi album shooting ho hung kinei thei ding ahi panin. Hichun ama chunga kipa thu kahin seiyin, chule album jong hi Pu Thangboi and Family TC Network te amahon free a eikappi kit u ahi. Amaho chunga kipa thu kahin seiyin. Tunin, la lui tah ahin. Tunia hung khom ho, minu mipa lang ho jousen ina het diu atahsan umin. Kana het khahsa abang e, ina ti kha mai thei uve, ajeh chu ihet sau chu ana hi in, hung kithahsah ahin, adang tamtah hung kisa, ana sah nalai ding ahin. Hiche Go Khangdong cassette mai mai hi la 12 ahin. Evangelist nun jong aman jong khat kasah ding ahi tin, Nu Nemboi, Pu Thangjangam loi nun jong khat kasah ding ahi tin. Achu adang ho jong lai muna hi shooting hung kibol jiji ding ina thei da lou diu. Pathen in eikou nau, eivil nau mun le chulai muna ama vahchoi ding hi, album jouse ajao ding hi akideisah jal a chu hung kijaosah e ti jong hetthem diuva kahin sei hinte, kakipah e. Evangelist teni kivaipoh in langa Pu PSO Doctor Hegin ho, pate, nute ho ding thei thei jong eidinpi diuvin jong kahin teme. Evangelist Soinu le Chinjem Hoi, kipapiu vetsahna khut ana beng kit ute. Ibonchan ana ding ute. Doctor Pun in, in dinsah thotho diu ahi. Hoitah a lipthatna thu ingai theina diuvin. Anung lang pen hon hin pan intin, aban le alai, aban le amasang ho. Hallelujah kanti ding. Banbana, koiya ha gin pen ham kitet diu ahi. Anung lang pen ho, hallelujah. Alai ho, hallelujah. Amasang ho, hallelujah. Ibonchauvin, hallelujah. Amen. Bonchan natou taute. Pathen kithopina puma phat mang dingin Doctor Hegin ama phat in petauve. Taute. Pakai, kakipah e. Kakipah uve, Pakai, nei lungset jal uve. Pakai, nang Pathen, ka Pathen u nahi jal in nahin pa thu kasei uve. Nang Pathen a kanei khah jeh uvin vangpha kakisa uvin. Hepa, namin kathangvah uve. Keihon kahin kiholdoh thu nahipon, nangin nei ngailut jal uva, nei holdoh uva, nacha nei sem u hijal in namin kathangvah e. Pakai, nacha hija. Nangma o ngai ding le nanga kona thu ngai dingin kahung kikhom uve Pakai. Nangin phat neipeh u hi. Pakai, naloupina ding mangcha inlang. Keima tah jong Pakai, namanchah ding kahung kilhan e. Goha joh in, aginse in Pakai, kahung lhun in nahenga kataovin, thu kasei phat ding le Pakai, hiche gin hon, kathusei suboi da hen katin. Kataona nasang e, hallelujah, namin kathangvah e. Pakai, phat chomcha hi, nahenga kahin lhan in, keima tah jong kahung kilhan, kabonchauvin nahenga kahung kilhan uve, Jesu mina, nahenga katao hi. Amen. Nakipah soh hinam? Aloupi e. Pung 12 minute 5 chun kahung lhun in, taona namang uvin, touna nadimset e. Tuni kho hi, August 31 a kona itaova kona hi, ni ijat nahitam, 750. Vala itam, 53, Pathen loupi hen. Vannoiya record break. Hitabanga mun khat a, niseh a taokhom namdang aumpoi, Pathen loupi hen. Kuki Zo chate bou hi. Ajeh chu ipi ham itile, hiche nam hi Pathen nam deilhen ahi kichehna ahi e. Hichan tao tha jou thei, tao jou theina pe, hatna pe chu hatchungnung Pathen ahi. Record break khatna ahi e. Anina chu ipi ham itile, mun khat bouseh video recording kiha bolna mun pen chu GMFDI ahi. Kum ni sunga video le album kishoot tamna pen chu chulai mun ahi e. Vannoiya ana kihet uvin. Competitive exam bol hon jong ana kimelchih diu ahi. Hung kidong mai thei ahi. Khonung teng le hung kidong ding ahi. Phat hung chin tin na. I khangthu hi min ahin sim ding chu o. Tuni khoa Exodus a Israel te thusim isim u khu. Chulai mun a phah lai uva chu ageldoh lou chu, nikhat niteng le kathusim u hi, vannoi in ahin sim ding ham, lekhabu a ahin soi diu ham ti hi agel phah lou hi chu. Ahivanga tuni khoa kihilna inei uva, tuni khoa hi, chulai mun a itaokhom jing u jong hi history. Khang hung lhung ding ten ahin sim diu ahi. Hijeh hin Pathen min ithangvah uve. Hatchungnung Pathen in nam vangpha nahiuve ti hi amo seisei hipoi. Ajeh nei hi. Hiche hettheina dingin chihna apoimo e, chihna kithum jing ute. Sopite ho, tuni Bemtou Thang hung am, nang le nakhut in tung o, please. Bemtou Thang nahung am? Umlou ham? Jan hi chun chulai kadinna mun tah dingin, anu damlou, Saikul lang peh a hin pothu chu kei kahung man lou vangin, nilhah in YouTube a kamu in. Jingkah chun ahung e na. Henge, Ama hi ahan hon ihelou maithei u hin, khangdong hon ama helou umlou maithei hi. Ama le Amazing Boylen kiti chu YouTuber ahi na, khangdong ho dinga chu alung alah mama dan u hi, hoilai tah chu abolphuh ham chu kahepon. Kei toh kakibah nau chu ipi ham kasei nom jeh a chu kahin sei ahin. Ama jong eimi CR7 fan ahi e. CR7 iti phat le Cristiano Ronaldo fan ahi na. Ball pet them ahin, Amazing Boylen jong. Kei jong titi chun CR7 fan kahi jeh chun group khat a kaum uvin. Kei jong chu kasam hoitah in kana kihoisah uvin, amani sang sang chun CR7 haircut ka copy kana bol jing ahi. Tuni kasei nom chu hile, sopite ho, CR7 fan kahi vangin ka fit tapoi, ajeh chu kasam asao tai. Kasam kachan thei tapon, hichan ahitan. Amani toh jong chun Pu Seikam Memorial Trophy ani vei kakichem uvin, quarter final, eimi CR7 fans ho chu kakichem uvin. Gal masang chun, February lha chun, Major Bob Khathing Memorial Trophy Leimakhong a kakichem kit uvin, semi final chan kalhung uvin. Hiti chun kakivop uvin, hijongle kasei nom chu hile, Amazing Boylen toh jong jingkah jong chun kakihou lhonin. Kanaote ngen ahi vang chun, goal pole in kakipol uvin, fans khat kahi jeh u chun. Chuna hin, tuni khoin, kei vang, kasam jong katan thei tapon, Pathen in hoisah uvin ati jeh a kahoisah u ahi. Thil bai ahipoi. Kasopite ni, Bemtouthang nahung hi, kum ni jou a nahung hi, nanu damlou, dam ding deicha tahsan a puma nahung naseidoh in, masangin jong khatvei kahung khai natin kakipah e. Chulai a hung ho hi, avangpha nahiuve, hung loi loi uvin kati nom ahi. Nadamlou nanat jeh uva, ipi ham khat expect jeh a nahung jongle mi vangpha nahiuvin. Thomas tabanga ima ipi ham khat expect jeh ham proof dei a nahung uva hile vang chu lhing jep lou maithei ahi. Hijongle nalunggil a Pathen ngailutna le hetnomna nanei a nahung ngai le vang mi vangpha chungnung nahi diu ahi. Tuni khoin Pathen in kasam eihoisah u tai, eipeh tai, ajeh chu ipi ham. Hiche nam hi Pathen nam deilhen ahi e. Israel te banga louchal ihiu ahi. Louchal keu hilou a ngol toh itho jeh uva iboi u ahi e. Louchal chu apha nai. Hichea hin Pathen in nasam hoisah uvin lang, Pathen in nanampi dinguva kavilna le ka purpose hi het loi loi na ding uvin, hoisah uvin, asao chan a hi nanampi uva ngolna kilahna hiding ahi ati ahi. Kalunggil a sei ahi, iti asei ham nati uva ahile, kum 40 val Christian kahung hi a Pathen aw kajah thei lou va ahile kei hi avat khat kahi ding tin kagel e. Na Pathen aw najah thei u hinam, tuni question ahi. Tuni a i topic isei diu chu na Pathen u hi ichan a len a namu uvam Pathen hi. Pathen hi alen alen ahi hetsah u chu. Na Pathen khat um ei heuve, alen aneo in. Hinla tuni a question hi, how big is God to you? Pathen chu nang dinga ichan a len ham? Na, Pathen chu ichan a len ham, iti ahile answer nasei diu chu. Chilanga hon asei chom ding, chilanga hon asei chom ding na. Hijongle, Pathen chu nanga dinga ichan a len ham ti sei dinga Pathen in eidinsah ahin, kathanom e. Ajeh chu, Pathen alet jeh hi experience kabol ahin, kasei nom mama jing Pathen eipen. Tuni nidang sangin, chilai ding ding hi kaphul ji chu apha dang tengle. Tuni khoi Pathen let dan, kei a dinga let dan sei dinga kaum hi, kathanom ahi. Ajeh chu len mong mong ahi. Chumasang chun local news ibol ngai bangin seiing katin. Khatvei ni chun, chulai a international news in pang te, international news a ipat a hile, anopna khat aumin. Ihet diu hin September 10 ni chun Charlie Kirk kitipa hi mi khat in sniper in akap le. Ahe he na khut hin tung vo, thi thu najah uvam? Ijah soh kei chu na, vannoi hot ding hi chu. Ahile hichepa hi ipi a, ipi jeh a thi ham ti hi tampi in ihet lou maithei chu. Ama hi 31 years, kum 31 bou hi chu. Aji le cha, cha ni anei hi. Ama hi, kei hi Christian kahin, I am a Christian and a nationalist, ati chu. I am not a Christian nationalist, but I am a Christian and a nationalist. Ama hin, Donald Trump jong hi, kailou di dinmun a um lai a hi ama hin, Pathen thu, amani alunglut nau kibang hi, America back to basic. Judeo-Christian teaching. Bible a kibulphu kit ute ti hi amani lunggel hi hon ahi. America hi ache so, ache val tai, adih mong mong tapoi. Ihuhdoh lou uva ahile kichai ding ahitai, tai. Donald Trump jong hin, nei le gou ima jouse kanei e, hijongle kagam hi aset ding kamu hi katou thim thei poi. Kei president nom kahipoi ati chu o. Hiti Pathen a kona ngansena nei jeh a hung kipan a, ama hin Daniel, Charlie Kirk hin Turning Point USA kiti khat, organization khat ahin pat a, chapang ho hi, khangdong ho hi ahil a, thutah ahil. Pathen a kibulphu lou le kichai diu ahi ti ho hi phat tah a asei ahin. Ama hi mi pengthah dihtah ahin, apengthah a kona asei chu ipi ham tia ahile, hibang Pathen loupi le hat le thilbol thei kinei a, ipi dinga ijachatpiu ham ati chu. Niseh a hi Jesu hi mi khat koma hi Pakai Jesu min kaphah a kasei jing ahi ati chu. Podcast jong anei in, YouTube nikhat le ni veivei thuseina nei jing ahi, aji toh kithol lhon a. Hijeh chun asei chu police nahi maithei, gari tol nahi maithei, doctor nahi maithei, ipi nahi maithei. Nachena jousea chu Pathen cha Christian nahi le nikhat a chu Jesu chu ijat vei ham beh mi koma nasei ngai ahi ati. Ama chun LGBT kiti ho loi, nu, numei khat, nu le nu ipi kiti uva? Kicheng, pasal le pasal kicheng kiti ho jouse hi Bible toh kitoh lou ahi, Pathen lou, deilou ahi, ipampai diu ahi. Henge, angaimo behseh in seidan kati hile phajing. Pa chu kipa thotho e na. Ama chu nu le nu kikoi ti ho loi in kajah nom ahi na. Hiti lou. Adei poi. America chu chu ho chu hat cheh cheh hi chu. Chu ho chu, chu ho Bible toh kitoh pon, abortion kiti jong, ni kum khat a 10 millions American abortion a thi ahi, chi hi adih poi, ati a ngampel a asei a, asei hon kibang chu Donald Trump toh. Hiche asei jeh a Donald Trump hin election hi ajo lou ding dinmun a ana um hi chu mem. Ahivang hi aman nasatah a podcast abol a student ho college hoi tah chu thu asei a Pathen toh kithoa pan ahile ahin jo a Donald Trump hung kaidoh hi chu. Hiche chu hijeh a chu, hiche, tua athat pa hi gay, pasal le pasal, a roommate pa toh kingai hon ahi. Hichepa hin sniper a ana kap ding ahi. Ama chu Jesu Christa dinga martyr ahi. Na, athi chu achanu kum 3 chun anu koma, Hepa hi hoiya um hitam atia le ajinu, Erika Kirk in. Napa chu Jesu Christa toh trip a che ahi e, aboi, aboi, aboi ahi atipeh. Leavitt, Press Secretary, Prime Minister Press Secretary nun ipi asei em tia ahile, Kirk hi akithat ahipoi, Jesu Christa in akoma dinga kipoh ahi. Ama jeh a kei hi tuni khoa chulai muna Press Secretary a um thei kahi atin, Vance in jong, ama jeh a kei tuni Vice President a ka um thei ahi, ati ahi. Donald Trump a dinga ama a backbone ahi. Hijeh a chu, hichana hi alolhinna hi nei phat uva Donald Trump in cabinet seat khat napeh inge atia ahile nomlou chu. Kei hi cabinet seat la leng mipi ho toh kakipol thei talou ding ahin, mipi ho toh kipol kanom e tia la lou ahi. Hitabang Christian martyr ahi tua hi ama hi. Christian ho a dinga martyr ahin, tu kasei jing laiya jong ama kivuina ding hi program chelha jinga. Amaho lang pung 11, eiho langa nilhah jan pung 10 vel hung ding live a hung kilha ding ahi. Tunia kivui ding ahi. Christian martyr khat aume. Kum 31 ahin, Pathen nia Bible thu a sermon ho kangaiyin, athupi lheh jengin. A sermon ho, Pathen thu sei ho chu avel vel in tuhin vannoi losoi mi tampin huhhing channa neiyin, Christian maimai tampin halna in aneiyin. Ahin lai sanga athi nunga hi athusei doh hon natoh ahi. Aman aseiyin, state and the church, state and religion. Government achom a ikoi uva, houbung achom a ikoi diu ham, state and church equation abolna chun ahipoi. Government semphatna ding le Jesu Christa dungdei tah a puihoina dinga Christian mipha hougut ho chacha hi politics a ilut diu ahi, ati ahi. Ama hi right wing political activist akitin, conservative activist jong akiti. Ama chun mipi ho suhhat ding, thanei na suhhat ding ti adinpi ahi. Hichepa chu sniper in angong akap un, apetpet in damjou louvin athi. Hinlah, ama hi vangam a um hi kichehsel ahi, muchen thei ahin, Jesu in akilah mong mong ahin, ahin lai sanga athi nunga, anatoh le ami hina in thu asei ding Pathen in adei joh jeh a akilah ahi. Hiche ahin, eimam, insung mite, aji chate din jong taona geldoh peh un, keima tah in jong kagel peh in, ajinu in tua hi Turning Point USA chu alamkai ding ahin, Pathen a dinga hatah a kipe jou ahi. Chu kasei nom hintin, chuchu international news hintin. Tunai cha in, local news ga tiu le jan hi khatvei ni chun, Nambol koma Assam Rifle ho mi ni akikaplit, mi nga kitongkha ihet u chu na. Iheuve, jan hin eihon jong candlelight vigil inei uve. Chuchu ipi kiseina ham ihet them uvam? Pathen in ijakai aseisa ahi. Thu isei phat tengle ilungkoi jiuvin. Inop nop in isei sei jiuvin. Thilsoh jouse GMFDI a nakikailut jiuve, nati jiuvin. Aso nung le nasei jiuvin, aso masang le nasei ji pouve tin. Aso masanga lhung ding jong chu tampi kisei in asoh jing e. Ipi hile, achom lam tah in GMFDI ho sei ahipon, Pathen in eipui dan u het theina dingin sei inge katin. Nangho sat ngailouva Pakaiyin gal nasat peh diu ahi. Na, kasei jingin Pathen in eipui u hi, Exodus a Israel te Pathen in Egypt gam a pona puidoh formula ajui ahi ti hi, ken 2023 June a kamudoh a kasei jing hi chu. Tua hi khat le ni nadih mong mong e in ti bep u hi chu. Hitua kasimdoh hi Exodus bung 12, 14 chang 14 na a. Nangho sat ngailouva Pakaiyin gal nasat peh diu ahi. Na, tuni khoa hi, eiho igal sat hi Pathen in asei in, chulai muna nataonau hi nangho dinga namanchah u len pen, namanchah la lou hat pen, nagalsatna mun u chulai hi ati hi. Na, ibol phauve sopite ho. Amaho thi le kikap toh ikipapi pouve. Ahivangin, eiho dinga thilse ahipoi. Ijakai hi, Pathen in ahin gontoh ding ahi ti sumil poute kati na ahi. Chuchu hintin, local news a chun, YouTube a kithang mama khat group jouse a kiha sei chu ipi ham tile, Brigadier S Prashant, 27th Sector Assam Rifle pan ipi sei ham. Tunaicha Monday ni atiuvin na. Nupi ho kikhop khomna chu Lamka chun hitin asei in. Ikitomona thu dem atin ademin khamthei athu asei chu minute 10 lang asei chu ngaileu chun. Iti dan a khamthei jong hi jaja um a hitin lom nom na hiuvam ati nom ahin. Ngailutna neitah asei hi na aman. Achaina chu, a concluding remark chu ipi ham tile, "If you can't love one another, don't hate each other," ati chu. Nakingailut thei louva ahile, kivetda hih uvin ati chu. Na, jat jat isei uvin group jouse a isei uvin. Pathen hing hou lou hon jong eihil tauve, ase mong mong hi tauve ti hi tampin gel uvin. Adih ahi sopite ho. Aman asei chu ipi ham, ikidoh lou thei lou hi. Houlha sa ho jong ikidoh ngai e tuni kho in. Hindu khat chun Bible thu eihung seipeh u chu jachat um tah hitalou ham. Ken vang, gal kipat til a kon chun kakisei tan. Kei chonset jeh a gal hung hi tia Pathen henga petpet a kadilsuh chu ajeh chu ipi ham tile, date 4 date 5 chu beidong um ta chu Aizawl jam tilou, kei chu jam go mong mong lou kahin. Ka inkote jong potdoh ding mong mong kalunga kagel lou ahi. Ahilou tampi jam chu imit a jong kimu ahin. Hijongle thu khat ahung gingin an ngol in ithum tauvin ti chu mai ga hung kisam e na. Kajah jah chun duty lai kahin in kachen kadilsuh in Pakai kei chonset jeh a chi gal um in eingaidam. Ni thum atin kei ni sagi chu, tia chu, jingkah an kangol a duty kache hi. Chea kon chun Pathen in chilai a che dingin, chilai thu hi phone khat ahungin, eijahsah in chea kon a che jeh a chu kahung a, tuni chan a hi, phatah a kachihna kahetna jouse toh, kakhol a kavet a hile, chuvang Pathen mong mong ahi ti hi kicheh tah a kamu ahi. Hijeh a chu, ijoh a kaseipa, Kirk kitipa chu, mi khat chun, adongin, debate abolna uva, conference khat a chun. Donald Trump khu iti dinga leader dinga nadei ham, billionaire kiti ho hi Elon Musk jong. Sum bouseh apoimo uva, amaho dinga sum akikoi u hi. Billionaire khat chu iti dinga lamkai dinga ilhen diu ham ati chu. Aman asei chu, billionaire nakimupi kha am ati chu. Kamupi khapoi, atile alunggel iti nahet am. Na, alunggel chu iti nahet am, kimupi khalou a iti, billionaire pa chun sum bouseh ding nati ham. Ati chu. Achuti ahile, ipi sei ham. Imu khalou chu dem abai e, ati chu. Aman jong. Ihet lou jong dem abai e, ikimupi khalou, ihoupi khalou chu dem abai, abai hi. Hinla, ikimupi phat tengle, adih adihlou kihechen ahi. Tuni kho in chilai muna kahungin, kavein, ijakai kakholin, adih mong mong in kati ahile, kicheh sel jeng ahi. Gal a kona dem ho chun nahet lou jeh uva nadem u ahi tina ahi. Hiche Charlie Kirk answer ahi nangho dinga question. Na, chuchun Donald Trump akimupi hon anam ngailut dan ahet u chu. Thupi hi chu. America, let's make America great again, ati hi chu. Chuchu hi in, gal a dem ho chun gal a na um jeh uva na dem uvin, hung utin, kei khol bang nung khol leu chun akichehsel na het diu ahi ti hi ka temna na hiuve. Na vaigei tauve. Sopite ho, if you can't love one another, na kingailut thei lou le, kihot jong kihot tauvin, Brigadier S Prashant thusei hi e. Sopite ho, Bible in ipi sei am? Right side ho khat in sei uvo. Thupeh len pen, Jesu in thupeh len pen asei chu ipi ham? Kingailu uvin ati ham? Ama kibang e, ngailu bang in ho, neng le koma nung langa ho la. Thupeh len pen chu ipi ham, Jesu in answer abol chu? Adeh chi langa hin na, adeh chi lang jong. Na lungthim pumpin, na hinkho pumpin, na hetna, na boltheina pumpin, Pakai na Pathen chu ngailun. Hiche kalval a len jo, thupeh dang aumpoi, thupeh len anina chu, tua na sei pau chu na, love your neighbor as you love yourself. Na? Anina jong ijui jou lou chu la, Hindu khat in hung seipeh ta chu la. Love yourself, love your neighbor as you love yourself kiti khu iti explain na bol uvam? Kapa chu nahile kaneh ding lai lai u jong ka inkeng te peh u, kavai a kavaichat u, sa hung jong le min sum nanei sunsun jong khu do ngai le napeh ji jo, kalunghang ji jo. Ahivanga chun a, ama chun hiche number 2 pa hi juia kigel ahin, alungthem jeh le mi angailut jeh jong chu hinan. Hinla, love your neighbor as you love yourself iti ahile, nangma nakingailut masat angai e. Eima kingailut kiti chu, idam theina ding, ilhagao dam theina ding, tahsa dam theina ding gelkhoh angai e. Hijeh a chu khaini nu mom, ju don kiti ho chu ama le ama kingailu hilou chu. Khaini cover sim leu chun tobacco kills, dumin mi athat e, tobacco causes cancer ti chu. Hiche kasei lhangpi ji hi. Hiche neh uva le iti bai kingailut mong mong ding ham kati hi. Houbung hon jong khamthei dou da uvin, tumasangin jong, Anti Drugs Day tin sahlang ten nikho khat chu, October 24, August ipi ni ham khat chu sei tauve. Ken kasei in, ka status jong kasei in, jan hi khatvei ni lah jong chun kasei in, thil hi adih chet chet a sei angai e. Khamthei hi sutheng tah tah tin ati uva le, dummom hi houbung in hin dem masa uvin. Dummom hi ju sanga khoh jo e, ju a pan lei lei hiuvin, number 4 a pan lei lei hiuvin. Nanghon number 4 natiu hi, doctor hon nat tholna kaman u ahi bouve, cancer vei nat thol lel ho khu kapeh jiu ahi bou chu. Aphatchomna um hi chu. Ju kiti jong hi in moderation na, tahsa dinga muscle relaxation hi chu. Eihon aman jeh hetlou thu hi. Ahilanga phamo penpen, aphatna umlou penpen chu khaini tobacco sajan sikhar ho chu nasei ngam lou chu. Sei un kati hi chu mem. Kilhem lhem pou te kati hi. Chulai mun hi ibola kideh ham ati le tampi hon hiche ho kisei jeh a ijah nom lou hi chu. Reformation, transformation, thutah kisei chu. Koima navet nom lou chu, kei vet nom lou mi dimset hi tabou chu. Plato kitipa philosopher pan ipi ham tile, he is most hated who tells the truth. Thutah sei chu koima navet nom pon, akimuda penpen chu thutah sei pa chu hi. Na, chua kasei hi thutah hi, khaini dummom kiti chu, namom ahile nang le nang kithatna hi, slow suicide, poison hi chu. Because a cover jong sim le chun, tobacco kills ati. Kei doctor kahin, kahe in, khaini mom khat chu, achaina le mouth cancer ahin nei ding, thajung na ding, mi apum pha ji lou ahitai. Alunggel jong theng talou chu aveiset phat teng le. Hiche chu iti kingailut kiti thei ding ham? Hiche khat chun iti ahenga koma ngailut a, iti ba cham hilai um thei ding ham, when 80% of our people are chewing tobacco. Na, 100 lah a 80, 85 bon himai thei na chu kum 20 chunglang mi ho chu. Nungah hoi sel sel jong chu kum 20 hung val le college hung kai le sajan an kimom ba talap. Kum 5 jou le amai hing an nei tau chu la. Pathen mel hoi tah a isem u chu mem, eihon kisuhset u hi chu. Eiho kingailut lou ahile, iti kingailut uva chamdel a hin thei ding, ilungthim u hung se gam hita chu. Khaini a nicotine kiti chu ken chapang ho kahil in high school ho na. Devil ahi, Satan ahi kati hi chu. Nicotine kiti khu khatvei namom ahile nalhoh bua cheng den ding chu. Ahin momsah nom nom hintin, khangdong hintin, hung chim talou chu abana tet be nom uva, WYA ahung chu uva. Research kabol soh kei hi chu. A root cause chu, gateway kiti chu tobacco hi chu, dum hi chu. Donald Trump kiti pa hi, tua hi president hi pa hi na, 47 president, US president pa hi, ju jong adon lou hi chu. Dubai kache a, Burj Al Arab kiti khu, the only seven star hotel in the world hi chu. Chulai a khu helicopter jong kinga thei, chulai khu jingkah ju khat, ju don man khu pek khat a chu lakh 2 man hi chu. Khatvei don man. Donald Trump chu millionaire, billionaire hi chu. Akichoh thei chu. Khaini jong abom lou, cigarette jong achep lou, ju jong adon lou chu Donald Trump. Na, aphat lou het chu. Hijeh a chu aman asei chu ipi ham tia ahile, namom ta hijongle amom lou ho koma, aman ibola ju don lou ham tia ahile, aloipa Freddy, a upa Freddy Trump kiti pa hi nasatah a neo laiya ju ngol vei doh ta man mo, don hih beh in, tep hih in, tep hih in tia niseh a aseipeh chu. Chuchu aman atep lou le tuchan geiya khu. Aman jong asei in, tua hi kei jong kaseipeh nahiuve. Ken jong ima kadon pon, ju kadon pon, khaini ima kamom pon, chapang ho kahil in, hinla kaseipeh nahiuve, iham tia amom nahiuva hijongle aphat lou dan kasei hoi, nachateu seipeh uvin lang, kanun jong ana mom in, ken vang kangol jou tapon, nanghon mom hih beh un eiti ti jeng u chu. Achai chaina kasei le khaini ho anga tua twibu bou amom te. Twibu a discount lha ahi. Kapa jong chu cigarette ana mom a, nanga a sepai ana pang ahin. Ana manga thu hin. Chua chu ju vang adon khapon, cigarette ana ha chevin, chujou chun apai in, khaini amom in apai in, Pathen in ahinkho theng ding adei jeh chun, nasatah a ana pe tan, athi konin kum khat sung chu thengsel in hinkho mangin Pathen ana kilai, Pathen min kathangvah e. Pathen in adei poi khaini hi. Tuni kho khaini mom a, evangelist ham pastor hi a, crusade bol a lolhing e ti nahet uvam? Aumpoi, this itself is proof. 1997, 98 lai chun, chapang khat ahungin, athimil in, paralyze ahin, ahin jong uvin, kagamlang uva. Khaini mom mom chu, vangam a Jesu in, vangam a koima khaini mom ho, vangam lut lou ding ti kaseipeh tan, tin ahin nungsol in, pastor ho chun, ho lamkai upa ho sermon anei uvin. Isunga lut chun, ima isuse poi, Bible a kisun e, asunga kona potdoh bou ahi, kitipeh uve, sermon kaja ahi. Pathen message hi chu sopite ho, eingailut jeh uva isemphat nom. Chulai chun ahi e, tin ana pom leu hen tuni kho number 4 manage neilou diu hi chu. Nahet uva kasei hi. Pathen in eidon lou hilou hi chu. Avel vel a ihung visit jua. Ajeh chu, anam deilhen ihinau chu, eiho pen masang peh a thil ana um hita chu. Vannoi leiset kisem thil a pat a kanam deilhen ahi tiu chu ahi hi jeng ahi. Tuna jong Pathen chulai a transformation thu hi chu isei u hi chulai isei hi na. Kei sermon bol a pastor kahilou hi chu. Pathen hetna eipeh pa hi, nam kikhelna ding thu ahi jeh ahi. Kathu ja ho hi Pathen bol a ti cha cha kabol hi ba chu. Ijole nasei khel jiuva pastor nei ti jo hi kaja nom lou hi. Doctor kahi bou. Jongle nam ngailu kahi jeh in, nam hi a solution hi kave in, koima cha eisus di diu um tapoi Pathen bou ahin. Hiche Pathen mama chu atou thim poi in chulai a hung vil uvin. Thupha pha eiseipeh uvin kikhelna ding bou, hinkho thengna ding, gamsung thengna ding thu eiseipeh uvin. Hiche dem vai le vang chu ima thah mong mong diu ve sopite ho. Chu kamu sensel, kahet sensel ahi jeh a chu, tuni kho hi Pathen in heloi loi uvin ti jeh a hi ken sam katan lou hi Pathen in chu hi message hi hen eitiu hi. Nalou chal jing uva ahile tuni kho hi mi soh hung hi diu sopite ho. Pathen in athusei a petsah jingin, eiho khel jong gal asat jing uve. Na, Litan a thu mo jong nahet chu la, Shirui Lily Festival a thil ho chu agam miten jong kahoupi chu la, Pathen natoh ahi tiu chu men. Pathen in January 18, 2025 tukum a chu nagal u katuh tangpeh tauve. Nangong kisem phauvin, nagamsung hin sutheng uvin. Lhagao in ka-op khum nom e, ka-op khum thei poi ati chu. Semtil bu khu sim leu chun, vannoi leiset hi tui bou in a cover in hichu chu Pathen Lhagao in a-op e ti chu, thengsel hi chu. Na, hichea thuchang kimang ho hi, asei kibang hi a, kibang soh kei hi chu. Aseipa mama nom hi chu. Nagam u hi ka Lhagao Theng ka-op nom e, sutheng uvin. Chuteng le Pathen asei ho chu hung di chu. Ipom diu ham, ipom lou diu ham tuni kho a, ima don don a iche jom diu ham. Thilsoh jouse chu isei dau dau diu ham. Achuti le ima thah diu chu la. Sopite ho, hichea kadin hi Pathen in ajeh nei a, nam angailut jeh a, Kuki Zo chate sempat anop jeh a idinsah ahi ti hi, nasuhmil lou diu ahi ti hi avel a kasei hi, Pakai min a. Sopite ho, hichu local news ahitan. Tuni kho a isei diu topic athupi pen chu ipi ham. Sopite ho, kidong ute. Kidong ute. Namit sing uvo khatvei. Gel mong mong uvin. Pakai min in namit sing uvo. Pathen hi iti lom lom hi ham? Iti lom lom hi ham? Leiset keu hilou, vannoi universe jouse sem ahi ti chu napom hi nalou ham? Hinge, pom in pom hih jongle chun ahi ahi e. Ahile, tuni kho hi, nanga dinga, hitobanga len Pathen chu, ahou nahi ahile. Ichan geiya, nanga dinga len ham? Nahinkhoa Pathen in, Natahsan jeh a, Pathen natahsan jeh a thil kidang ijat lhung ahitam? Naginchat lou thil ijat pengdoh ahitam? Ole, Pathen chu nangma lunggel bang banga chatlo dinga nagel a, thilsoh jouse chu seithem them a, Pathen a kon apha hile Pathen a kon ahi, ase hile Pathen lunglam hinte tia nagel ham? Ahiloule Pathen nabot ngam am? Namit hah tau, sopite ho. Mit hah uvo. Ingai nom u hinam? Natou chin tou vam? Hinge o, tua chu athupi Pathen in tuni khoa igeldoh diu, ikihoulimna diu vaidei chu, nanga dinga Pathen hi ichan a len ham ti ahi. Apen a pat a khomu khalou mi nga ho hi saipi ahunge atiuvin, avet nom uvin agache u le la mu thei tapouve. Achuti ahile, saipi chu itobang mong mong ham ti chu akhol nom tauve. Saipi chu mun khat a adinsah uvin, mitcho ho chu agathamsah uva ahile khat pan akeng atham khan, saipi thingphung tobang bang ahi, atin, apeng jah e. Khat pa chun abil amat ahile, saipi hi nathu sasa tobang ahi, ati kit e. Khat pan amei tu khan, saipi hi khao tobang bang ahi, ati kit chu na. Khat pa in a-oi kho tham kha in tin, saipi hi bang tobang ahi, ati. Na, khat pa hin amu, saopa kho tu kha, amol atu kha a, pipe tobang bang ahi, ati. Na, ahet dan u chom cheh chu. Thinglhang pa khat hin chapa hi, nikhat hi, in a um hon a hin, vanleng ahung leng in, chunglang a, apa, achapa in, apa koma, "He pa, hiche khu ipi ham?" ati ahile, "Vanleng ahi," ati le. "Vanleng chu aneo ne," ati chu. Ati chun apa chun airport a apuiyin, vanleng akinga lai koma chun adinsah in, "Hiche hi, he pa, hiche hi ipi ham?" ati ahile, "Vanleng ahi," ati chu. Apa koma, apan, "Vanleng ahi, kachapa," ati chu. Achapan chu, "Vanleng alen na lom lom e, iti len ham?" ati chu. Na, nahethem uva, Pathen kiti chu hiche chu ahi e. Alen, alen ahi chu. Gamla tah a kona ivet a ahile neo a neo. Pathen toh nakinai chan a chu, Pathen chu len cheh cheh ahi chu. Na. Hijeh a chu, tulai Bible scholar hilou le, kaching kathem tampi ho chun, Pathen hi, abil khat ham khat ituh kha uvin, ikikolsah uvin, houbung khat isem uvin, akeng ituhsah uvin, khat isem uvin, hiti ahi bou ve, hiche khu ahipoi, kiti den uvin na. Hiti chun Pathen in hiche khu bol thei ponte, hithei ponte tiuvin. Neocha khat a mu loi um in. Apao theilou di dan a um loi um in, tehse pu banga natong theilou dinga, ilunggel gel bou seiden din a, iputeu khu, athusei kingailou pi chu, isei nom nom kisei den a, kipot ji hi bou chu. Tobanga neiloi jong i um uve. Sopite ho, Pathen chu alen alen ahin, kisei them jou pontin, hijongle, nanga dinga alet aneo pa chu, ichan a Pathen toh nakinai ham, ti pa chu naphotchen e. Kicheh am? Pathen toh inai chan a chu, Pathen len cheh cheh chu o. Na, Pathen alet ihet ahile, question kibol theilou pi chu. Kilungmong jeng hi bou chu. Christian chi ni aume, New Testament a. Khatna chu John, Gospel John itiu chu. Na, eihon John itiu chu ngailut John itiu ve, khatvei in kasei tan, saupi seipong kate. John khu ngailut John tilou chu nomlou ve ding ahi. John in, Jesun angailut John, tia kisut chu, ama min um jouse a khu. Jesun angailut akihet chu, na. Eihon ngailut John itiu le Jesun aman angailut ham, aman Jesu angailut ham kihelou ta chu. Aman Jesun angailut John tia asut chu. Ama eiho koma hung le Jesun angailut kihet pa John kahi ahung ti di chu. John khu cool thet hi bou chu, Revelation sun pa khu. Jesu nunga jui a complain abol kha lou. Na, alangkhat a, Last Supper. An jon aneo pa John chu Pakai an jon a chu o ba kingai pa chu John mama chu. Aning langa kisalel jing pa, kakeng neisoppi hih o, ti pa, hithei ponte, thithei ponte, ti jing pa chu Peter hi chu. Christian hon, Pathen hichu bol thei ponte, nathi lou ding ahi, hithei ponte. Na, impress bol ko kimtah chu, lung kichol lou chu Peter ahi. Chuna hin, jon tabanga Pathen he a, lungmonga kingai thei ihiu hinam? Chutabang Christian hinkho chu anom e. Achuti lou ahile, hiche kabol le Pathen lunghang ding hiche, hiche bol hileng, ahilou le hiche khu kabol teitei ngai tia kiham bol bol jenga lunggim gim ihiu ham? Ahipon, Pathen in eingailut ihet them ahile thilpha chu acham lou a pengdoh jing, agadoh ding ahibouve. Hichana chu tahsan dinga tuni kho a ikitep u ahi. Sopite ho, kei Pathen het hi ipi hitam? Ijong in chapangpa chun Pathen ahet dan chu anai a um ahile, aeroplane, vanleng chu alen alom lom e ati pa hi. Ken vang tuni kho in Pathen in ijakai abol thei in, tuni kho a chilai a hung jong Pathen ahin, Exodus a Pathen jong chu Pathen mama ahi e, akikhel lou Pathen ahi e. Chilai a abol thei chu tun jong abol thei e ti hi kei tahsan ahi e, sopite ho. Hiche thei ponte, khati thei ponte, ti ding kahipoi, ka Pathen alen val in. Ka hinkhoa jong, imacha hilou pa, thinglhang gam a hung khanglen pa tuni kho a nang uva kadin thei jong hi thil kidang ahitan, nilhum kei in sei in hileng, kasei chai jou lou ding ahi. Nalhiu jong soh ding ahi. Pathen eipuina pa hi. Hitabang Pathen chu kanei jeh chun, Pathen in chu khu bol thei ponte ti dan mong mong kanei lou ahi. Anom nom amang thei, nanom nabol thei. Chuchu Bible a kisun lou hijongle, kapom ahitai. Ahinla ima jouse Bible a kisun ahi. Bible isim leu in ihet diu ahi. Khatna hin, sopite ho, Genesis. Pathen chu koi ham? Kei Pathen het dan hin sei inge kate. Genesis bung 1 chang 1 ihet uvam? Koima jousen ihet u ahi e. Semtil in Pathen in van le leiset asem tai, ati e. Sopite ho, first verse of the Bible. Thil thum aume. Semtil in, ati ahile, in the beginning. Pathen in van le leiset asem e, ati ahile, thilsem khat aume. Hiche chu Pathen ahi e. Thilsem khat pa chu amo toto thim poi, van le leiset asem e. Pathen in asem e. Thil thum e verse khat a. Asem um a, a beginning akipatna um. Akisemdoh jong um. Tuni kho hon, gamtum ima jouse nei jouse jong asempa, i Pathen u chu la. Na, ama ihung vilpa u ahi, ti hi in het diu ahi. Psalm number 24, chang 1na chu ipi sei am? Vannoi leiset le sunga thil um jouse Pakai a ahi. Achuti ahile, lhagao boh ho jong Pakai a ahin, India jong, Manipur jong ima jouse Pakai a ahi e. Kicheh am u? Chuteng le, Deuteronomy bung 10 chang 14na, Bible choi hon sin ve vo le, Deuteronomy bung 10 chang 14na. Deuteronomy bung 10 chang 14na. Namu tauva, isim khom diu kadei e. Deuteronomy bung 10, ahe, amu mu in hung ding doh lang simpeh uvo. Kakipah e, najah uvam? Vanchung sangpen ho geiya Pakai ahin, leiset a sunga um jouse jong ama ahi. Asi ho jong ama ahi. Na, English Christian khat in YouTube a thusei khat kamu in, kei vang vangam kache phat teng le Pathen henga kakithum masa ding pen chu, planet jouse kavil nom e, asi ho kavil nom e tia kalen lele ding ahi ti chu. Ajeh chu ima jouse ama ahi, ajeh chu kei astronomy kathanom e, ati hi chu. Na, thil hithei ahi, Pathen a hi soh kei hi chu nale. Ale, Colossian bung 1 chang 16na hin sim kit ute. Colossian bung 1 chang 16na. Colossia te, okay? Chang 16na. Colossa te tiu te nai paova. In simpeh uvo. Yes. Pasal lang hon sim hen lo, numei lang hon sim tai, thank you. Ajeh chu ama chu thil jouse kisema ahi. Van chunga, leiset chunga, thil muthei le mumo, laltouna hihen, Loi nehna gam hijongle, iputna hihen, thahatna thuneina hijongle, thil jouse ama a, chule ama dinga kisem ahi. Amen. Kipah e Thangboi, thank you. Ijeh inem itile, hiche a heading chu sim leu chun Christa amatah chule anatoh kiti ahi. English pao a isim a hile Christ atiu chu. Eihon amatah iti pau hi Christ a kisun hi chu. Jesu Christa hi chu. Ong. Ijeh inem itile, ama jal a thil ijakai, ama hi Jesu Christa seina ahi e. Ja chunga, ija thil ijakai, vana hihen leiset chunga hijongle, muthei le mumo ho, laltouna ho le, loi nehna ipi tin ham hiche hi? Loi nehna gam, ha? Acha, acha, tax nehna na, okay. Gam ho gei, vaihom thunei. Ahin, thil ijakai hi ama jal a, ama dinga kisem ahi, Pathen loupi hen. Hethem uva, vannoi thil jouse Pakai a hi chu, ima jouse hi. Achuti ahile, Pathen in eiho nam mite ding mong mong a angailutna kamcheng a eiseipeh u khat simdoh ute. Jesu Christa, Pathen chu koi ham? Tuni khoina, Bible a hi, eihon Bible a lhingset ahi tia ikilhep jiu hi. Ikilhep khel u hi chu mem sopite ho. Bible a lhingset hilou chu. Huhhing channa ding le vangam lutna dinga lhingset hi chu mem. Ahivanga alhingset e natiu le nabol khel diu hi chu. Pathen nasuh neo behseh hi chu. Bible in Pathen hi describe abol jou lou hi chu. Bible thusim ho jong khu sim le chun precise kilat choma kisun ngen hi chu. Sopite ho, hiti chun kilhem ngol bou te, chilai dehna, kathu vannoi kapeh kathu jong, chilai muna kavilna dehna in namang tauve ti chu dihchet ahi sopite ho. Pathen in ijakai bol thei chu isei u hi. Vannoi pumpi neiya sempa chu ahi e. Hichepa chun ipi asei am? Tuni khoin, thil tampi kahet be e. Muthei lou thil ho jong Pathen in hettheina tampi eipeuvin, chuteng le, ikiboi jing nau thil tampi jong Trinity chungchang jong Pathen kichehsel a amatah chilai muna eihung seipeh uve. Koi hihen lang Trinity chungchang a boina um uva ahile, Bible a isei uva ahile ikinel gam tau chu. Pathen akamcheng tah a aseina, lekhabu a kisun hi chu. Na, tua mun khat bou kahin sim ding chilai jong hung kicheh jeng ding ahi. Hiche Bible ahipoi sopite ho. Ijo teng le, Bible khel chi mang tauve nati poi, tua kahin sim peh ahi, Bible chang nga lang kahin sim ahitai. Chutoh kitoh chet, kijui chet ahi jeh a kahin sim ding ahi. Tua hi, Jesu Christa chun, ipi asei am, tua ijo a chu ama jal a, ijakai, na, ama kiti Jesu Christa hi, chapa chu muthei lou Pathen limpu ahin, na, limpu hi, Pathen muthei lou, Pathen limpu ahin, thilsem jouse sanga masa jo ahi, Jesu Christa seina ahi. Ijeh inem itile ama jal a thil ijakai, vana hihen leiset chunga hijongle, muthei le mumo ho, laltouna ho le, loi nehna gam ho, vaihom thuneina hihen ijakai hi, ama jal a, ama dinga kisem ahi e, Jesu Christa ahi e. Thil ijakai sem jong Jesu Christa ahi tina ahi. Chulai hin, fourth edition na keiman kahet nai ahin sim leu chun, page 277 na ahin choi jong naum uvin. Achoi lou ho dinga kahin sim ding ahi. Hiche Pathen Lhagao vilna 5th December, ningkum December 5, 2024 nia Pathen Lhagao vilna thu ahi. Pathen ngai uvite. Sopite ho khatvei ding soh kei u hite uve. Pathen in eiho, eingailut nau thu kahin simdoh ding ahi e. Achoi naum u jongle nahin simkhom thei u ahi. Oh, verse 35. Keiman kahe nai a. Bung 33 na, 5th December 2024, verse 35. Aphengmai 277. Pathen ngai uvin sopite ho, thipchet in Pathen in thil ipi asei nom ham ti hung kicheh ding ahi. Pa khangin, Pa in kahung vil in, vil uvin, Chapa khangin, tahsa tah in kahung vil uvin, kalung le kathisan in kahung lhatdoh uvin, Lhagao khangin, Lhagao vin kahung vil uvin, nangho nam ka-o chengtah in kahung jahsah uvin, hiche Lhagao o cheng kaphona, Lhagao va kahung vil nau, adem ataito ma uma ahile tonsot a huhhingna achan ding ho jong kasuhlhah peh ding ahi. Ajeh chu keima Lhagao kahin, Lhagao kahina eitaitoma chu tonsot a jong eimatih chan a jong keima achunga kalunglhai talou ding ahi. Matthew bung 12na, chang 31. Bible choi hon na vet diu, na ngai uvin. Athuchang kiman hi i vet diu hi. Chi khol u te kati hi sopite ho. Pathen vilna thu hi gilval val ahi. Achuti lou le, avil, agilna hi i hetdoh lou va le, i vangset diu hi chu. 31 a chu ipi sei am? Hijeh chun kaseipeh nahiuve, mihemte chonset le Pathen ataitom nau itobang hijongle kingaidam thei intin, Lhagao Theng taitom vang ngaidam chang lou hel ding ahi. Lhagao Theng 32na chu, Lhagao Theng taitom vang chu itih chan a jong ngaidam chang lou hel ding ahi. Athuchang kimang hi itih chan kiti hi sopite ho. Chulai a Pathen kamcheng a sei, a ima tih chan a jong keima achunga kalhung lhai talou ding ahi. Keima ati chu sopite ho. Asei kibang hi chu. Ima tih chan a ti chu, Bible a jong a ima tih chan a ti chu. Na, hiche seipa mama chu Jesu Christan asei ahin, ama ma in vannoi leiset asem ahi ti chu, ijo Bible isim uva chun Kolossate bung 1 chang 16 a. Na, kichehna, Pa khanga hi a tua isei chu, Chapa khanga hi chu. Chapa khanga tahsa hung, Pathen ama mama chu. Na, hinge tou taute. Ajeh chu kaloupina kachankhompi ding, vanmi a kasim nam nahi tauve. Khut beng ute sopite ho, ibon a chi thei lou ham? Sim kit inge, athupi val e. Ajeh chu kaloupina kachankhompi ding, vanmi a kasim nam nahi tauve. Koi asei ham, eiho te chu. Na, Kuki Zo chate hi chu, Pathen in min aphah lou pi chu, eiho nangho keiho Thadou dou lou iti ti vanga Pathen a dinga imacha hilou pi chu. Van gam a itia chu kikhen ding hilou pi chu mem. Lhagao va kahung vilna atahsan nangho mi hampha nahiuve, chi khut beng ute, mi hampha hiuve. Lhagao va phattheina, leiset a nachan diu keu hi ahipon, tonsot a kavan mun a nachan diu jong tamtah aume. Kipah ute, sopite ho, loupi e. Ahin, tun nangho nangal jeh uvin lungkham hih uvin. Tahsa a nagalsat u jong keiman kahetpeh nauvin. Ahin, hiche ho sanga, hiche lai mun a lhagao mei nati kong u hi tang louvin ti kong jing uvin. Ajeh chu hiche namei ti kong uva kona hi kavantil janel te chuteng le Michael a dinga tha a pang ahi. Nanam pumpi uva kavantil te navenbit nauva pang ahi. Pathen in eivenbit uve. Vantil te neiveng uve, sopite ho. Ibit kei u hi nalou ham o? Ibit soh kei uve. Pathen min in thangvah uve. Tuni nangho nagal jeh uvin lungkham hih uvin, ikisa lel lel jeng uvin, ilunggim jing jing uvin, WhatsApp dung ho vang kei kalut nom talou pi chu, kana lou pi chu. Ilunggel isei uva, thilsoh jouse comment in bol uva, eima hatna ikivet phat teng le ima bolthei inei lou uva, i frustrate gam uva, ilunggim gam uva, abang le lamkai ho idem uva, khat le khat ikidem uva, na, aphachom lou lou ding hin asa phung le sang thu isei chu, chuchu navetsah thil dang ahipoi, beidongna thu hi bou chu. Hopelessness topic hi bou chu. Asun ajan a kaphasal e ti ho jong na, atao ngapcha jong umlou. Amaho, khuchite, khachite, hichepa khu tia lamkai idem uva, thil chi ho idem u hi chu. Ahipoi, adihpoi. Pathen in gal eituh tangpiu in eidinpi uve, ilungneo lou diu ahi. Ikipa jing jing ding u, pasal ho jong umna jouse uva Pathen henga ikipa, Pathen ivahchoi uva, ihinkho ikisem phat diu chu thupi pen ahi. Ajeh chu Pathen in thupeh anei e, sopite ho. An ngol a lhakhat, ahilou le, hapta khat cheng an ngol a taona mang jong i um uvin, tulai, taona mol a kakisugim deh a, ni lhum kei a, ni thum katao jong i um uvin, organizations dang dang aum uvin. Hinlah Pathen thutep hi, thupeh akicheh sel ahi. Chulai a ihung vil pauvin, chulai mun a tao jing uvin ti thupeh hi na. Ahahsa hilou chu, very simplified version of commandment hi chu. Bol hahsa hilou, chiva hung ho hi kakisih e, kagim e ti ho sese nakhut hin tung uvo. Chiva kahung jou phat teng le jan ka imu thei poi, kan kam tui ho voi ti sese khut tung uvo. Kanop kada chulai a kahung ahi, kathanom lou sasa kahung e ti hon khut tung uvo. Koima chan itun lou piu chu la na. Koi sol iu vong. Na. Nom jeng hi chu, Pathen natoh hi jeh a. Hijeh a chu, hiche bol hi athupina chu, simplified ahi kati chu ngailut jeh a chu na. Ichate khat jong chu, thil abol theilou khat chu, thing homework abol jongle, ichate bang chu na, craft ho bang in bol lai le, apoimo mo kigon toh peh a, fine finishing touch bou kibolsah ji hi chu men. Thing kakisat sah lou chu, athing sat ding kakisat peh a, frame kipe a, homework jong, a table a ready made bou, assemble bou kibolsah ji hi chu. Pathen in eingailut dan dan u hi na. Galsatna dingin, taona mol a gache uvin, an ngol uvin ati talou chu mem. Na, an nangol a le, kei tuni an kangol a kahung chu, kei le Pathen kikah hi chu mem. Na, kakisutheng hi chu, Pathen manchah theina dinga. Hijongle nangho jouse ngol uvin tia command kapeh theilou hi chu. Pathen kamchang hilou hi chu. An ngol nom hilou pi chu. An ingol a hile itahsan alel chu, iluna ji hi chu. Nilhah teng le. Ahivanga, Pathen in eingailut dan u. Hiche itao khom maimai jong hi accepted hi chu mem. Na, hiche chu ipi ham, Pathen asei chu. Tahsan a galsat u jong keiman kahetpeh nauve, aloupi kasah hi chu na. Tulai, houhil tampi na thuseina chun, Pathen hi lhagao bouseh ding, tahsa hi phapha le Pathen chomkoi tadi ding, eihon ibol bol ding kabol chai ding, kihambol ding, gal kasat ding, hung kile phat le houin kai ding Pathen thu chomkhat. Na, ikhen u hi chu na. Pathen in akhen poi, ihahsatnau jong ahe e. Gal inei u jong ahe e. Pathen pan. Aloupi e, Pathen thangvah in um hen. Hilai muna lhagao meina ti kong u hi, tanglouvin ti kong jing un, ti Pathen kamcheng ahi, sopite ho. It's a commandment, but very nice and easy to follow. Na, ei jong kidam chu la. Chivai tao ahile kei dehset chu vo nikhat la mi 100 cheng kahet phah lou lou toh kakivop. Thisan naisan kabol, katham ji. Ulsa long long a na, jani jong ni thum a operation kabol jeh a kahung man lou, kavan vel thum lang kakhel chu, lhop deh deh chu. Bailou chu tension lunggim a kahung na. Kalunggim va phat jongle bang kom le kahung lheilut jeh a, chilang khel khel jong kache lou, chilai muna taona kahung kiman ji chu. Refresh kahi jeng chu thupi chu. Hiche chu, chilai hung maimai jongle kidam hi chu. Nadam soh kei u hi nalou ham na, nahung teng le. Nom nasah uvam, nom nasah u le khut beng uvo. Ajeh chu Samuel, 1 Samuel bung 15 chang 22. Bible choi hon sim kit tau hite. Aloupi, sopite ho. Athupi. 1 Samuel bung 1, 1 Samuel bung 15:22. Hin sim o, lungset tah in kithokhom ute. Chuphat in Samuel in anoiya chu hiche hi aseitai. Pakai chu athusei akingaiya, akipah banga, phungot natoh le kilheina kibol uva kipah hinam? Vetan, Pakai thusei ngai ding hi kilheina sanga phajo ahin, kangcha thusei ngai kiti hi kelngoi changthao sanga deijo ahi. Nahet them uvam? Kichehsel am u? Pathen thupeh nit ihiuve. 1 Samuel bung 15 chang 22. Keiman in sim kit inge, thupi val e sopite ho. 1 Samuel bung 15 chang 22 na a chu Pathen in hitia asei hi. Anung langa ten najah lou ding jeh uvin, ihetsau jongle vet in sim ing kate. Asei ngai le pumgo thilto hoijo Pakai in adei em? Kelngoi phapen kilhaina thapeh sangin asei ngai aphajoi. Sopite ho, tuni kho a, sah le lhanga thil chom chom program lenpipi gon jiu ipi jeh ham, Pathen aw ijah lou jeh u chu mem? Eihon Bible, Bible iti uva, Meitei gal thu Bible a kilang kijih lou chu la, nahet lou ham? Eimite toh, Meitei te kidouna ding chu kisuina verse khat hin holdoh uvo. Ken chinpha kapoh ding ahi. Na, hiche gal hi hichea kona explain nabol uva ahile, ni nunung nam teng le, khat le khat nam, khat le nam khat kidou hile, kiti bouseh khu toh kitona um ahi e. Achuti ahile, eiho a dinga phachom lou beh gal hita chu o. Na, agilna chu ihet talou chu mem. Gal dang aum nai, mun jouse aum nai, eiho gal hi Pathen kouna ho hi chu mem. Hiche chu agilna ahi e. Hiche chu ipi hethei u ham itile, Pathen in hung vil uva iseipeh jeh u chu o. Ipi jeh a Bible a kisun lou ham, Pathen in aseitan, kahung vilna ding thu hi, vannoi leiset kasem masanga kona, kana koisa ahin. Van miten, kahung vil ding, nam khat kavil ding ti hi ahe uvin, hinlah, koi nam ahi ding ahepouvin. Tuni kho in, nangho nam mi dinga neo hel jongleu chun kei a dingin aneo pouve. Vannoi leiset, vannoi leiset kasem til a kona, kanam deilhensa nahi tauve. Hiche Pathen chun amasei lou, ipi dinga kahung vil in kamasei lou ham ti jong chu alungdong na tam uve. Ajeh chu ana masei ing katin, vannoi kapeh lekhabu ana jih taleng mihon nathangthip diu ahi ti chu. Na insuh chu mitgot diu ahi ti hi chu. Pakai Pathen thangvah in um hen. Eivenpeh u eingailut dan u chu na, min eisuh chimit diu jong amamu a nom louva, secret a eikoipeh uva. Khonunga, ijakai bol thei vannoi leiset sempa chun abol nom le anop le hung jeng hi chu la. Hiche chu Pathen in ngansena eipeh jeh a ken chulai muna isim soh kei thei dinga lekhabu a kasut hi chu la. Pathen kamcheng eiho a ding hi chu mem. Hiche chu Bible a umpoi tia nadem mai le vangse chungnung ihi diu chu mem. Hijongle Pathen in nanam u hi katundoh tokah kalhagao vil nabei lou ding ahi ti toh kilhon in Pathen eihung vil thotho ding hinlah. Israel te chu ni 40 Jordan lampi chu Philistia twikol lampi, twi pampam a chun cheu le ni 40 alhung diu hi chu, baicha khena. Ahivanga gal tampi apal diu chu Pathen in Moses koma asei chu. Philistia lui panga chun che leu chun jang pet ding, ni chomlou kha nalhun diu. Ahivangin gal tampi na hin to ding jeh chun Israel chaten Egypt langa nungjam ding go unte. Hijeh chun, alangkhat lam joh chen lang, twipi san lam joh chun nel ding gam lang joh joh tan, lamsao hijongle ti chu. Faith, atahsan lel jeh u hi chu. Tuni khoa idem uva, itahsan lel uva, Pathen in hung vil mong mong, ijoh kathusei mong mong ho chu. Thu kasimdoh ho chu, Satan in asei thei thil hilou hi chu mem. Hejeng tang u. Chulai lekhabu kisun jong hi page khat sim tau, Pathen o hi nahet chet diu hi chu. Pathen o hipoi nati nom hijongle Satan sei thei hipoi ti vang chu nahet diu hi chu. Akah la khat le ni um kha ahile vang chu chi chu nangoh tauva. Na, hitia hi kibol uva ahile, igenthei sot diu hi sopite ho, imaban u ding diu hi. Tuni kho hi kei mo penpen kahipoi. Pathen in nam angailut jeh a eidinsah hi chu. Kei dinga nom hilou pi chu. Kabol nom tampi um ahi, hijongle Pathen in eingansena chu athupi jon. Hijeh chun Pathen in kisugim a, an ngol a, ahilouleh thil dang dang bol dingin eiseipeh pouve, tutah in. Tutah a ibol ding u chu chulai taokhom jing ding ahi e. Inam pumpi uva itaokhom jing ding u hi Pathen in eideisah hi. Hiche chu athupi ahi e. Hijeh chun Pathen in eithupeh u hi. Program dang dang bol ding ahipoi. Chulai muna inam pumpi uva hung taokhom jing ding u hi. Taona mei ti jing ding u hi. Pathen lungdei hi. Hiche lai muna lhagao mei nati kong u hi. Tanglouvin ti kong jing uvin ti hi thupi ahi sopite ho. Ibol phauve, na kahin pahcha uve. Tao jing ho ding jeh jong kipa thu kasei. Nagalmiteu jeh in jong kicha tahih uvin. Ajeh chu amahon jong hiche nam mite hi Hatchungnung Pathen in aumpi uve, ti hi amahon jong akamcheng tah uva aphondoh u ahitai. Hiti chun nanghon jong naja tauve, nagalmiteuvin ahou u Pathen ho jengin jong hiche lai muna kiphong chu Hatchungnung Pathen ahin, keiho jouse jong a jong ka Pathen u ahi, ti hi amiteu koma aphongdoh tauve. Hitabang Hatchungnung Pathen, van le leiset sem Pathen inei uve. Lungneo thei hipouve sopite ho. Hatchungnung Pathen in aumpi uve ti hi Robin Mangang in aseitai, vel tampi kaseitai, November ningkum a chu. Na, isopiu Marmi som kitha, chule Tipaimukh gam a numei chapang thi ho avui nia asei tah chu mem, hichu adinpi khat um e ti chu. Na, chulai a Moirang a jong a Pathen u khat in asei tah chu la, amaho dinpi hat hat khat um in amin vang kapha ngam poi ti pi chu. Meitei te chu. Gao thu asei chu mi khat, lhagao khat chun video. Na, chu hi kitain May 20, 2023. Tua kaseidoh thucheng hi August 5, ningkum 2025. Vannoi a tahsa kahung pen nikho ahi ti asei nikho a thusei hi chu tua kasimdoh hi. Na, hiche asei a kona January 18 a, nagal u katuh tang peh tai ti a kona tuni chan gei a hi galmiten buffer zone a thal ahung kap kha talou chu. Pathen loupi hen. Hepu kipa behseh a gal akichai tai ati le. Mi lungthim se ho chun. Hitia chu iseidoh kit u hita chu. Kipa jeh a kisei hi chu mem. Ase lai lai hol di um jiu le na, igenthei sot diu hi chu. Adih hi chu, jan hi khatvei nia thal ging chu lai vang a eiho gam hilou pi chu mem. Na, Pathen loupi hen. Pathen thupeh kisel. Ima kipel um lou pi chu mem sopite ho. Sopite ho, Pathen hi itahsan a hile nop dan, alet dan dan. Ijoh a kahung a chu, go jing jing chu la na, kei, Washroom a kache a Pathen henga katao chu Pathen, ahiti ahile kathusei hi adung langa te najah thei lou ding ahi. Van gin hi thusei dinga kadin kon tah le nangah sah ding kati chu. Pathen loupi hen. Answer abol chu la. Anung langa te najah thei nam kathusei hi. Ajah jah in nakhut tung vo kavet nom e. Pathen loupi hen ven. Ijo tabang chu hile najah lou diu ahi, lasah jong chu kija thei lou pi chu sunga kona. Hitabang ahi Pathen hing natong thei ahi. Exercise bol ute. Kungbul ahipoi. Thingphung ahipoi Pathen u hi. Apet pet answer bol thei ahi. May 28, 2023, May 28 jingkah chu Sugnu kikap pan ahitai, 2:30 a thalging ahi. May 27 nia chu akikap ding, aboi ding chu hung kiseipeh ahitai pungkup a. Mi li kaum uve seipong kate, pung 10 chan. Pung kah li sung, Lhagao Pathen ahin sol ahi. Akit jing le pung 6 le kahung ding ahi ti ahi. Pung 6 le, asei bang bang chun Sunday nilhah ahi, 28 May hi check un. Chijing nilhah chu hung. Chuchun ipi asei am? Thil ijakai ima jouse asei jou chun, phai sunga jong, amaibi maiba ho, alamkai teuvin agadong uvin, athinoi ho lamkai hon jong agadong uvin. Abana ipi pan kalah diu ham, ipi kabol diu ham tin agadong uvin ahile, amaibi maiba hon kei eiholmo tauve ti chu. Kei kiti chu koi ham nahet am? Koubru pa hi chu. Na, kei eiholmo tauve. Kei kouna in thilpeh jong tampi sana dangka, ase dimset uvin kalah nom in kadei lheh jengin. Hinla na Pathen un eikan chom in chibai koi e ti. Praise the Lord. Eimu jou tapouve tiu chun. Lungneo gamu ta chu na. Chulai a sei chu la Pathen in avel a sei chu. Chuchu 28 May a, a Pathen te mama jong kiseidoh sah u. December 5, ningkum a Pathen a kamcheng tah asei. Na galmiteu jong kicha tauve. Hiche lai muna kiphong chu Hatchungnung Pathen ahi, keiho jouse dinga jong Pathen ahiu tin, na galmiteu, ahou Pathen ho jengin jong, na galmiteu aseipeh tauve ti. Na, tuni khoa ibola, thalkhuja neiya, hoiya kihettup u ham, ipi dinga koi u ham kihe talou chu. Nahet tauva reason chiva um chu la. Kichat khat anei chu la. Eiho kichat helou piuva. Eidinpi pau kichat chu Pathen loupi hen. Sopite ho, chuchu hi kei Pathen tahsan hi. Ka Pathen tahsan hi. Khat ahin, pa khangin, pa in ahungin, thilbol thei tah in, natongin, Israel te ahin puiyin pa khangin. Thaneina in apuiyin, sei ngailou teng le ajep uvin. Na, sei ngailou ho chu, Moses le Aaron ahin dem phat uvin gulse alansah uvin mi tampi athi uvin. Gulse khat chu thingphung chunga khaiyin gullim khat ave jouse dam ding atin, ave nomlou a thi tah bah jong mi aum kit nalai. Hitobang lou chal chu nahiu. Agitlou le chonse ho chu apet pet in ana that u. Ana sumang jin, Pathen in aseiyin, nangho lhagao a kachate nahiuvin, kanam deilhen te nahiuvin. Lhagao a tahsa Israel te kana pui bangin kahin pui thei pouve. Amaho kana pui chu anom joi, ati hi chu. Lhagao a eipui jeh chun ngailutna jaotah jeh chun phat eipe uve. Ilou chal u jongle eisugim pai pouve, sopite ho. Hiche hi, eihon ngailutna pa hi notthap a advantage ilah u le vang chu ivangset diu ahi. Pathen in ima eisugim poi tia nanop nopna sei nasei ahile vang, lhagao demna hi ding ahi. Lhagao nadem ahile tonsot a chu nakisih ding tina ahi chu. Chu nakihet u te, sopite ho. Pathen hi natong theilou, mi got theilou ahipoi. Lhagao khang ahi jeh a, lhagao a ngailutna jeh a chu phat eipeh hamham ahi ti hi. Ahilou lam in advantage in kilou, louchalna in nei hipoi hitiu ve. Ka Pathen, kahou ka Pathen hi chutabang ahitai, vannoi leiset sem ahitan. Akhang akhangin, aphat phat dungjuiyin ahungin, tuhin, lhagao in, eiho lah eihung vil jing uve. Chu ka Pathen hin, ipi abol ji am? Ka Pathen hi, Israel te ahin puidoh lai chun, Sinai, Mount Sinai kiti mol, Sinai mol iti uva khun, amun thengin alhengin, Moses chu avel vel in akin mupi in, thumop ana pe e. Israel te hung potdoh jong chun, Pathen thil kidang tah abolpeh tah vang uva chun question abol bol jeh chun khatvei kimusah inge Sinai mol mama chun akou khom e. Hinlah koima hung nai theilou ding ahi. Jing nikho jinglam tengle chilai hung hen, atia meibol le mei a gakilah ahi. Sinai mol mama chu mun alhen ahi. Chutengle Twipi San kan hi thil ni aume, Twipi San kan hi khatvei na Red Sea akan uvin, Joshua, Moses athi nungin, Joshua in ahin lamkai phat jong chun Jordan lui. Na, Jericho khopi phat masanga luipi jong chu khatvei akansah kit e. Twipi kan kiti hi vel ni um ahi Exodus. Canaan gam alutna ding uva. Ipi jeh a hiche ho chu um ham, Pathen in loupina nam miten. Alhun masanga ibola Jericho khopi chu ana kisin tup set a koima pot ngam lou a um ham ati ahile Pathen in ahin puina. Twipi San kan ho thusim a jao le kicha gam u hi chu. Tun khoi Pathen in eipui dan u ihet them uva ipom teng ule, i melmateu, tu masanga hung pa jing jing jong kicha, kisel ding hi bou chu. Na, Pathen in puina het them lou jeh uva hi min advantage eilah lah nalai u hi. Sopite ho gel pha hiti uve. Sopite ho, ka Pathen in, ka hou ka Pathen in, meetings anei jing jing e, aphat phat in meeting anei ji e. Example, eihon isei uvin, Pathen in lhagao gilou ho toh, ahilou le Satan ho toh ipi kimatna nei am, ahilou le hiche ho khu mang thei ponte, lhagao gilou mang thei ponte ti ho loi. Nahet diu va ka simdoh nom khat aum e. Je Pathen hin van mite toh meeting anei khom ji e. Job bung 1 chang 6na. Keiman hin simdoh ing kate, Job bung 1 chang 6na, Bible nei nei in ana veuvin lang. Ihet u ta hin jongle avel in hin sim ing kate. Nikhat hi van mite Pakai anga ahung kikhop khom nauva, Satan jong alah uva apang e. Pakai in Satan jah, hoilam gapha nahi, ati le Satan in, leiset chung kalhah len, dung le vai in kachon len, tua hi kom hung lhung kahi. Na, Satan toh Pathen kina am? Kina am? Kina lou na le, ipi abol lhon ham hichea hi? Conversation. Kihou chu la. Na. Ihet them lou thil tampi lunggel a gel tuni kan seichen ding sopite ho Bible mangcha hi. Van mite toh, tua hi thu kasei jing laiya jong ihet diu chu van mite ho lah a um e, Pathen min thangvah in hen. Vannoiya van mite toh, Pathen houkhom namdang umlou eiho bou hiuve. Pathen kamchang ahi sopite ho. Nam vangpha hinau kichehna hi. Van muna jong Pakai in van mite toh meeting anei khom jiji uvin, khatvei meeting anei khom nau chun Satan jong ahung vahlut khai. Hoilam gapha nahi, ati le vannoi a suh le tung kache e, ati le kamipa kitah pa Job chu namu kha lou ham, anti ta chu. Kihou lhon chu la na. Hiche chu ipi a nagel ham, nangin ima jouse phatthei naboh jeh a nanga dinga kitah hi bou khu, ati chu. Ati ahile Pathen ahipoi. Anei jouse suhsetpi jongle chun kei chunga kitah thotho ding ati le. Satan jong, hinge kabol inge tia che ta chu. Pathen manchah hi chu. Satan jong chu. Pathen in bol in ti chu abol chu. Bol hih in ati le abol lou. Amavang atahsan asuhkhah lou ding ati chu. Anei jouse suhsetpi a thusim hiuve. Na. Anei jouse ahi naipoi. Anei jouse thil ni hi kahin sei ding hi. Ihet u lhing lou hi. Tua chu, anei jouse, achate geiya kichai ta chu. Hiche chu chapter 1. Bung 2na chu ipi sei ham itile, Job bung 2 chang 1na chu, Pakai angsunga van mite ahung kikhop kit phat uvin, na, meeting hi um jing ahi. Van mite jong. Satan jong alah uva ahung pang kit e. Pakai in Satan jah a, adoh bep bep asei in, Satan in asei bep bep asei in, Job chu ipi nalo ham atile, anei jouse nalahdoh peh vanga chu, vetang, kasei banga chu, kei eigaosap lou pi chu me ati chu. Satan in, mihem kiti chu, chulai hian nala nale, mihem in, ahinna ding popo ahile, imacha dalhah lel nei ponte. Na, bargaining hi chu. Mihem chun hinna dinga sum akipeh jongle, ahinna ding ahipou le kilah e. Eimi ho toh jong hi kibahna um chu na. Imasanga sum kikoi ahile, ihinna ding hile, kilah jeng a. Na, Pathen cha hina chu aning a kikoi kom jong kium tho hi chu. Chutabang chu hi. Isei nom chu ipi ham itile, Pathen in jong meeting anei ji e. Eiho toh kimupi dingin jong, vanmi Daniel toh kahung kumlha e. Ati ahile, ahithei e. Ahi e. Satan toh jong amani hon gel dan Satan toh Pathen kimu le kitat toto jeng thilha te vantil hon kitat toto jeng a igel u chu ahipoi. Akihou uve. Kicheh a. Tengle, abana chu, Micaiah ga ve kit ute, Micaiah hin. Micaiah Lengte bung 22 chang 19 apat 26 chan. Lengte bung 20, First King 22:19 to 21. Lengte, oh. Khat in simpiu vo namu uva ahile, Lengte, First King. Ken sim inge le, oh, ijah soh kei na ding uvin, bung 20, 22, chapter 22, 19 to 21. Micaiah in asei pen, tun Pakai sei ngai in, Pakai van laltouna touva, akimvel a vantil te ding kamui. Henge, kaipha peute. Thilha te thusim isei u le, amaho jong hi seinom ahin nei u hinte, phat peu hitiu ve. Hello, hello. Langa thusei pa pho ka ngainom he, ngahsah uvin. Pengthah thu asei sei jeng ka lung hanga ka hung kon u ahi ati. Hello, hello. Adang kidong nai le. Hello, hello. Nang ta kidou da. Ka lung hang. Pengthah thu asei sei ta lung hang. Koi nem kisei isim. Koi nahi a, hoiya? Kaute. Kaute. Ijat nahiu? Mi 50. 50. Hoilang kona? Hoilang langa nahung kichop khom ham? Thilha kau ho jong jao ham? Gamkao. Ipi nahung bol u? Ipi jeh a nahung u? Na pengthah sah got u. Jan hi kahung lut got le hithei lou. Tua jong na kahung lut doh. Na tho thei lou ham? Ja nom lou. Ka ngaida val. Pathen thu asei chu. Pathen thu kisei ngaida chu koi ho ham het tau chu la na. Kau ho, thilha ho. Pathen mite na ngainom e. Na ngaidan deu ham? Kichai nailou chu. Ngaidan tau a. Thu ha. Ngai ha ba i. Ngai ha ba le. Pengthah thu sei sei jing. Aham doh sio le. Amen. Kahung lut na dia ite kabol bol jing o. Ka lengpa hung phat le. Ajui u me tai sei sei jing. Het het jing. Jan hi a chu kalut got le. Tana ha man van te kalut doh thei lou. Tua jong kalut got le, na kalut doh. Ye. Pengthah thei lou. Na pengthah thei lou. Chia chu nei ngu si, chu na. Na hung ma chu ipi na bol got dan ham, na suboi got ham chulai? Na suboi jou vam? Aha. Boi jou lou pi na. Suboi malala tua Jesu mina kan mat va. Lhagao nei a ka ha thei le, jo thusei pa chu ka tha re. Ipi na ti? Ipi na ti? Direct nge hung lut thei le, jo thusei pa chu ka tha re. Direct a. Ale ta chu la na tha thei am, na kichat va. Ka tha thei lou. Amen. Lhagao Theng ho na umpi ta. Amen. Lhagao Theng. Na. Hallelujah. Ka ti pe, ka ti te. Iti na mo chi thei de ham? Lut ha ha hung lut doh va. Chomkhat hal ta diu te, anu va ha he sau te. Hallelujah. In the name of Jesus. Chi, chi. Chi ni ta la. Thu zo vai. Ai, sabal. Sabal. Pe vale. Lai mun hi nom am? Nom na sam lai mun hi. Chunglang kho vete pi na mu a? Ka mu jou tai. Ka mu jou tai. Pi na mu? Lhagao Theng ho ka mu. Ha? Lhagao Theng ho ka mu chia chu ka vet lou. Lhagao Theng ho ka mu e. Pakai vantil ho. Vantil ho. Nang a dinga nom am ham? Kei dinga. Oh, no, nei kipa val uve. Na kipa lou nang. Iya. Nom am ham? Ha val. Chechen ve ke non le. Tu thao chang lhum masa chu nui ka tha ding. Ipi? Thao chang lhum masanga chu nui ka tha ding. Ipi diang? Thao chang hung lhu le ama dinga, akipa nikho, vana loupi nikho. Oh, thao chang ni na. Thao chang ni chu counseling day hin, hicha khu peng tha dinga thungai da kigo. Counseling a target no he chi na. Chijeh chu, tua hi neo khat kivat jam in tin chijeh chu, nana ka hung lut doh tai ka tha got le. Direct a ka hung lut thei lou, ma ka tha thei lou. Direct hung lut thei le, ka tha ta chu. Ipi tia? Vantil hon duty po. Vantil ho. Peng tha lou neo khat kivat. Chijeh chu ka lut thei. Jania chu akiphochen, apeng tha tampi um chu na, nahet uvam? Ha? Mi ka suboi got le na. Nana khat nu bui in ti ta. Chu ka suboi thei lou mo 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 lou. Taona man chu kati. Chijeh chu ka lut thei mo mo lou. Vantil khat ni umpi ka lut thei lou. Ahivanga peng tha neo khat kivat ti chijeh chu ka hung lut thei tuni. Tu jana jong aphotchet nai tai. Hiche nu hi apeng thah na neo khat avat in. Apeng thah gangchal angai e. Khuti lou le thilha ka hon ka that thei ve ati e. Tuni le ka tha re. Chapa kisut e sar. Anu ni la cham tim se lo. Ajo ang jo kisut lisa got le pa ka dun ka lut thei mo mo lou. Ha, ja tu sei pa ka kul na val. Ka kul la kha ngong do. Alang kha lou a khu ka ta ha. Alang kha lou a khu ka ta. Hung ha ha hung va. Jao dan ve nang khu ngai chai ke tau ma. Kei ho ni thao jong le. Thao jong lhun ka ma hi ei tek tam di e. Hung jouse ka hal li diu ta chu. Che ve tang, che, che, lhagao mei che ve ta, che chu. Che chu, hai nang ve ta. Cha, cha na ka li diu, che chu. Hallelujah. Ve ta, ve ta. Che chu na mu ba. Che chu na ka li diu. Jesu min a ka li diu. Kei ho thio jong le. Thao jong lhun masa e tek tam thao thao dia, hung tham thao thao dia. Ka hal li. Ta mi so wa ka ba le mi sa la ka hung do. Jesu min a ka hal li. Chan chan hung kon ta. Jesu min a. Sang lang hung kon ta. Hallelujah. Ta hi lai jan na thi ta bam. A thi um tam. Jan na thi u tam. Ka loi ho mi 10 ni tha piu. Mi 10. Hallelujah. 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 Atho thei lou he. Ijat na thiu tam ta chu? Oi, mi 17 ka thi ta ve. 17 na thi doh ta na, hallelujah. Veta, veta, veta. Hallelujah, hearken. Oh. Ha, ka ve, ha, ka ve ta. Kau gam thilha. Hello. Kali di ta. Kali ta. Apum in, apum in, apum in, alua pa, halu chen, apum, apum in, halu chen, apum in, ka sau. Kei bou kahing kathi didi e. Nei soldoh jing o. Nei soldoh jing o. Kei bou. Ama bou e ti, chi that dou te. Ka puma ka koh chai ta. Ka puma ka koh chai te. Ka koh chai tai. Ka pumin ka koh chai tai. Ka tol le doi lha ta vo. Hello. Hali tau te Jesu min. Jesu min. Hallelujah. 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 Jesu min. Ipi e? Nani thilo tete ni. Oh, nani. Koi la koi. Akipha le mi janga kahung doi kathi jite. Akipha le mi janga kahung doi. Janga kahung kit diu ati ve kit pha le. 1000 hung ta bo. Jesu minin. Okay. Ta bo le. Thita. Touch in the name of Jesus. Hallelujah. Hei ha. Ipi nabol ha lai ta cha. Macha nahet lou na. Ipi e. Chulai hi mutna ham. Nalungdong ama. Hei ha. Hallelujah. Pakai phai. Hatchungnung Pathen, inei jeh uvin, ikipah uve, avel vel in. Mark bung 5 chang 9. Tua hi abil lang khat ngong ahitai, khat lang isuh ngong diu ahi. Ha ngaina kingai hen. Keiho Pathen hatchungnung Pathen ahi na. Keiho thusim sei kahi pouvin. Ka Pathen u, ijakai bolthei hatchungnung Pathen, van le leiset sempa Pathen, athupi jeh kasei u, athoh lel diu mong ahi. Mark bung 5 chang 9 na chu, chuin Jesun, namin ipi ham, atile aman, tamtah kahi jeh uvin kamin Janel ahi, atin. Chuche gamsunga kona asoldoh louna dingin hatah uvin ataove. Chuin Jesun, namin ipi ham, atile, aman, tamtah kahi jeh uvin, kamin Janel, English pao a ipi kisei nam? Legion. Na, Legion. Tamtah asanga simthil ho, mi khat sunga um jeh uva chu. Janel ati chu na. Legion. Na, sopite ho. Chulai thilsoh jouse hi Bible a kisun sangin hi bou chu mem. Amat toh dan, akai toh dan, ihet nom lou jeh uva hi bou hi bou chu. Thilset kiti na, thucheng iman jeh uva chu hi bou hi bou chu mem. Chulai a hi mi lakh khat, lakh nga kahung uve, ati jongle Bible a umsa chu la. Chulai pa sunga hi 1000 lang mi chu Legion kiti chu na. Tua pa hi, tua hung nu chu 50 kahi uve tiu chu la Jesu mina tampi thidoh tau chu mem. Na, koi ham. 500 hung pui be di hi nalai chu thi thotho diu hi chu. Na. Chi chu hi. Lakh khat, crore khat, amin jong totnopna nei jong in aum u hi na, sopite ho totna thei thil ahipoi, Bible a kisun ahi ti nahe uvin. Atah le, Ephesa bung 6 chang 12 na chu ipi kisei am? Ephesians chapter 6, verse, kahin chaipai di tai, nachim tauvam kangah di tam. Nachim vai le kangah jing tai, ngah phat ahi tai na. Hinge, ichaipai diu hi. Ephesians chapter 6, verse 2, 12. Hitin akisei e, sopite ho. Ijeh inem itile, eiho thisan le tahsa phe toh kibon ihipouvin, vanmun tina lhagao gilou engse ho, hiche vanmun thim vaipo ho, thunei ho, vaihom ho toh kidou ihiu bouve. Dih am? Koi ham amu thei, mi 50 hung ho chu amu thei thei in, nakhut tung vo. Aumpoi, amu thei umpouve. Na, hinge. Detour tiu tin, ijoh a kaseipa chu, isei ban u chu hin simdoh ing kati. Pathen in, thilhate hi iti aman uvam. Achaina kahin sei dong kicheh sel ding ahi sopite ho. Micaiah chungchang thua chu ipi ihet uvam. Micaiah in vision anei, Ahab toh Jehoshaphat chu Ramoth kho a galmite sat a che kigot uva hi Micaiah in vision anei hi. Pakai vantil touna akimvel a vantilte ding kamui, Pakai in Ahab in Ramoth agasat a, min athana dia gatildoh dia koipen che ding ham, tia Pakai in adoh hi chu. A meeting uva chu. Nahet uva, meeting um jiu chu, Job a thu sei tau chu na. Job a chu nivei meeting kisun chu. Tua meeting dang khat um kit ta. Pakai van laltouna touva, ama laltouna touva, akimvel a vantilte ding kamui. Pakaiyin Ahab Ramoth gasat dinga, gasat a, athina dia gatildoh ding, koipen che ding ham tia vantilte adoh chu. Vantil konkhat in ipi ham khat asei un, adang konkhat in ipi ham khat asei uve. Amaho kihou jiu hi, eihon Pathen igel, isei vai le igel uva ahile, koima toh kihou lou ding. Thunei hi ding, ivet jongle kimoh thin thin ding hi sau chu. Na, Pathen in fellowship adei dan chu kilang e na. Avan mite toh kivop ji, eiho jong kahin lhangai uve, kangailut kachate. Nangho vil a hung kah kangah lel ji e ti chu Pathen in. Pathen loupi hen. Kidang nasah lou ham Pathen hi. Vannoi le leiset sem, achunga jouse nei ahi vanga, eiho vil dinga hung nom ji a, angah lel ji chu. Van muna jong avantilte le van mi ho toh kivop ding chu nom ji chu, meeting akou akou loi loi chu la na. Chulai a jong hi Pathen in meeting akou in, vantilte akou koma, Ahab tilse ding koi na um uvam, ati ahile, koima um tapouve. Hichun lhagao khat ahung e, ati ta chu. Na, a meeting uva hi lhagao gilou hung jao ji chu. Pakai anailut in ken galhem lhange, ati chu. Pakai in iti nalhep ding ham ati chu. Conversation hi chu, kihou hi chu. Na, chuteng le, aman hitin adonbut e. Lhagao chun. Lhagao chun ati e. Veuvin. Koi hile Pathen in lhagao gilou ho toh kihou pon. Pathen in amang thei pon ti ho chu nagel diu ahi. Ahab themgaote jou thu gaseisah inge. Ati, Pakai in chen galhem tan. Najo tei ding ahi. Order apeh chu la, lhagao gilou koma, lhagao gilou jong manchah thei e sopite ho. Bible a kisun ahi. Koi tabang khat in asei ahile, mi joupan ana ti tau tukal. Pakai in, hiche nathemgaote hi, jou thu aseisah a, amatah vangin athi dinga nasol ahibouve, tin aseitai. Sopite ho, hiche lhagao chun, Ahab agalhep ahipoi. Koi alhep ham, Ahab in, Themgao 400 akou khom chu, alamkai chu koi ham, Zedekiah hi chu thempu lenpa, very senior. Chi 400 ho jouse chu, chi lhagao chun alhep ngol a, Ahab chu galsat dinga che najo teitei ding atisah ahi chu. Amasa Zedekiah aseisah masat. A senior penpan asei phat a, 400 ho chun asei bep bep asei u. Ahivanga Micaiah khat bou avat e, Jehoshaphat in adoh be ahile Micaiah kiti khat aume. Chipan vang thupha eiseipeh ngaipoi tia Ahab in Jehoshaphat aseipeh chu. Ipi hijongle kakouvin ati, ati phat a chu Micaiah in chi thusim hi asei hi chu. Athei ahile Zedekiah chu gache phei a, amai abeh peh ati chu. Hitia Pathen in kei dalha nang naman ham ati hi chu. Na, tulai thil hoi nahet uva, Pathen vilna asei se dem u mai jongle asung a lou me ti hi nakihet diu ahi. Chi ken na dinga kasei ahi. Chilai Pathen vilna hi ahi mong mong e, ken kasei hi, kicheh sela kasei ahi e Pathen, Pakai mina, ima jouse. Chi hi ahipoi tia gal a kona lhem lhem a le asung a lou me ti hi nageldoh uvin ti kasei nom e. Chuteng le Pathen in lhagao gilou jong amang thei, aman nom le mang thei ti hi nahet diu ahi. Kicheh am? Achuti ahile, Saul chu Pathen in ipi lo am, First Samuel bung 8 chang 18na. First Samuel bung 18 chang 10na. Chilai hi Saul hi mo ngol ahipoi. Ngai uvin. First Samuel bung 8, bung 18 chang 10na chu, ajingin Pathen a kon lhagao engse khat in Saul abon atom tan, a insunga mingol pen in apeng tai. Satan a kon ati lou chu sopite ho. Nahet them uva, Bible adih poi ti diu ham. Pathen a kon, Pathen a kon lhagao engse khat in Saul abon tan, a insunga mingol pen in apeng tai, ijo a pen jong chu lhagao gilou khat in abot ta chu la na. Kicheh am, achuti ahile, Pathen a kon lhagao engse khat iti tau chu. Ijo chun evangelist in asei in, aning kasei hon pon. Tumasang in jong khatvei thu kasei le, kana popular lheh jeng e. Na, Modi chungchang thu chu. Shiva lhagao hung pa chu, tumasang ihet sasa u Koubru Shiva eihon ihou pouve, Pathen in akan chom a hin sol hi chu. Anoiya um jeh hi chu. Satan Lucifer jeng jong Pathen koma gache a, Pathen koma, Pathen in hichun bol in ati cha chu phalna gakilah hi chu. Job chu amo attack jeng lou hi chu, Pathen mi hi jeh a. Na, hijeh a hi, lhagao gilou te jong Pathen in kan chom a Shiva eikoi piu. Idei dei isei den uve. Number one. Number two, tulai jong kasei in, Pathen in, tulai i political situation u, i dinmun u hi, leiset thil hi boi mong mong ahi, nahon nahet lou hi, salang lhanglang a thuguh tampi um hi chu. Panlah di dan, chalo di dan, ima jouse Pathen leiset thil hi asei lou hi chu. Asei ding ahi, asei dia lom lhagao gilou ho manchah ji chu. Tua lhagao hung kibol phong jing pa hi, hung vil jing pa, hung vil jiji pa hi, hung mo vil vil lou chu Pathen in, hitin asei ahung dan chu. Vantil gilou khat, hattah kachunga mi khat thu ahin pen na Pathen un. Kei, nangho koma, hiche thu seidoh dinga eisol ahi. Na Pathen un eisol ahi ti chu. Na, chilai a hung Pathen lengte ni chun ipi sei am, direct a Pathen in ahin kan chom a ahin sol chu. Alet a len hon hi chu. Tua hung pa hi, eihon, sahlanga Koubru iti pau noiya kahin, ahivanga gal langa, gal lamkai kahi, ahat ahat kahin, gal lamkai kahi jeh in, Koubru pan jong kei hi jan a lentah eipeh ahin. Masangin, na galmi teuvin eihou jing uvin, hijongle, nangho pau jong kapum het lou hin, na Pathen un chilai a thusei dinga, ngansena, vantil gilou hattah pa thu ahin peh son pa jeh a chu, ka Meitei pau het jouse jong alah mang pia nangho pau bou kahet ahitai ati ahi. Hijeh a hi Shiva hung pa hin, jan hi khatvei ni jong chun, hitin asei e, kei jaona chun. Koi hile, chilai a kei kong hi kanop kada kong in na Pathen eisol jeh a hung kahin, chibang hi taitoma tot nau ma vele keiman katham ding ahi. Tampi katham tai ati chu. Atham ho jong result het thei asei chu. Chilai a jong evangelist teni koma jong ngaidam kithum a jong hung ahi chu. Atia le ken kadong in kei chun. Ale Pathen lhagao vilna dem ho la ipi hem khat nalo a pha hilou ham kati kit ta chu na. Ken thu kadoh phat le doctor Hegin thu hadoh behseh ama dohsah ji un ti answer abol thei ji lou chu kadoh. Katui ji chu o. Hijeh a hi aman asei chun Pathen lhagao vilna chu achom ahi, kei vilna hi. Leiset thu hin Pathen lhagao vilna taitom vang chu na Pathen un iham khat ahin lo nante ken ima thu kanei poi ati kit chu. Kicheh sel na. Chuchu hi sopite ho. Thil ni aumen, kasei tan, Pathen in ijakai mang thei. Lhagao gilou hin sol ahin sol ahi jeng e Bible a kisun ahi. Saul sungol pa jong chu lhagao gilou Pathen a kon hi chu. Na, Bible in Satan a kon ahi tilou pi chu mem. Bible hoilai sim u ham kahe kati chi chu o. Na, Hiche hi, Pathen a kon lhagao engse khat in Saul abon tai. Mingol pen in apeng e. Na, hiche lhagao gilou chun eipao bou ahet ta chu, khat pao chu pum het talou chu. Eiho langa pansah jing hi chu kiti le kisei val lou maithei hi. Sopite ho, hiche chu Pathen eiumpi nau, eidinpi nau ahin, hijeh a chu Pathen lhagao vilna umpoi natiu le dih lou diu ahi. Pathen eihung vil jing uve, ama thusep ding, leiset thil eingailutna thil ijo chun asei tan, tahsa jong gal nanei u kahe nai ati chu la. Na, gal iboina i politics jouse u donlou a koi loupi chu mem. Hiche sei ding chu lhagao gilou mana hin sol chu la. Hiche ipi het ha um ham sopite ho, hiche khol ute katiu hi. Theology natiu jong hiche hin mang ute kati hi. Kei hetlou tampi um e, Pathen hetna eipeh chu hiche ho chu hi. Bible a kisun soh kei hi. Hiche a thil um jouse Bible a kisun soh hi. Mi crore khat hung e, thil atin lakh nga kahung e ti jongle umsa hi. Legion kiti pa chu mi sunga sang som lang, sang a sim, thilha chu legion kiti hi chu. Chulai jong mi 50 me 500 hung be diu hi. Na, Bible na hi sopite ho. Sopite ho, nam vangpha hiuvin khol u hitiu ve, chihna kithum ute, Reverend Doctor Seiboi Guite in asei theocracy, Pathen vaihomna thu, tumasanga sei chu janlhai jong kangai kit in athupi e, chihna poimo e ti athupi pen e. Pathen toh got lentah in nampi umpi uva ding ahi, lamkai ding hi, ama hung hi ding ahi, Pathen ama toh. Chi ding a isem phat phat u hi. Na, hiche chu hi, chi khol u hitiu ve, thil dang dang isei sang uvin kanam mite ho, ivangphat diu hi. Pathen chun, hiti chun ahin, tun adang kahin sei chom ding ahitan, achaina dingin, Michael Vantil, Pathen in Vantil anei ho lah a, Bible a kisun sese jong chulai ahi, abon a natohsah soh kei chu Michael Vantil in, igal u isatpeh uve, ihethem uve. Michael Vantil in Exodus a jong chun, Israel te gal asatpeh e. Chuteng le, Balaam jeng jong chu, Balaam themgao, asangan jong chu, apaosah e. Asanga in amu chu koi dang hipon, chemjam choi chu hi Bible a kisun e. Ahinla Pathen in ka Michael Vantil kamusah e ati chulai muna. David toh dingkhom jong chu Bible a, David dinpi chu Michael Vantil ahi kisun pon, hinla anatoh a kon a dinpi um e ti kihin, chulai muna Pathen in Michael Vantil ahi ati e. Chuteng le Michael Vantil in nagam u avengin, ngahmun nasah, nagam chinchin uva ngahmun nasah tai ati. Asah jeh chun nagalmite nahung lut thei tapouve, adih e tuchan ahung lut thei pouve na. KZC in press release jabol in dem thei dem mo in idem uvin min lamkai hon chingthei tah thil aso ahin na. Kagam uva nalut nom u, akikhah kha poi ati vang vang hung lut ngam lou chu, ipi kichat u him, nagel lou u. Sepai hon kipui uvin lang hung kilut uvin ati jong lut ngam lou pi chu na, hepu. Kichat anei u chu la. Na, aveng um hi chu mem hiche gam kiti hi. Na. Eiho hatna kihisah pai pai ho pou hite, credit chu ape ding pa chang ding pa peu te, Pathen Vantil ahi, Pathen jal ahi, Michael Vantil um jeh a mu thei lou. Thaneina borderline buffer zone a um e ti hi het u ahi e. Chi heu hite sopite ho, mo eu heu pou hitiu ve. Cherub Vantil ho, nangho veng dingin kakoipeh uve, ken jong ka feel e, kache kaval in, kanatohna jong Pathen in kakhut kakeng amangcha e. Pathen min kathangvah e. Gabriel Vantil kiti chu Pathen in Mary koma jong ana sol in, aphat phat in ana sol jin. Mary koma jong chun anao vop ding thu aseipeh e. Pathen in eihung vilna diu jong Gabriel Vantil eisolpeh uvin, ahung masei ji tai. Vanmite thusim isei sei uvin, Pathen in vanmite toh vahchoi la sakhom te iti tauve. Hiche la sahna hi la sah dang toh kibang poi, nom a chuna. Kidang chuna le hiche la isah phat teng le vanmite la chu i feel uve, ihe uve. Na, vantil gilou kiti hi Exodus bung 12 chang 23 a chu ipi ti ham, tuni kho in navel in sei inge katin nadong uvinge. Koi ham? Israel te, Egypt te chate, achapa masasa jouseu thisah chu koi ham? Ha? Anung langa ten, koi ham? Egypt te chu achaina penpen a gotna chan u chu, Pharaoh chapa chan geiya chu, achapa khat masa penpen u chu thigam sou chu dih chu na. Dih am? Koi in athisah ham? Pathen ham? Michael Vantil atiuve, dih am? Bible in angel of death, English pao a angel of death. Na, ei pao a ipi ham? Mi sugam vantil ati chu. Na, Pathen in amanchah chu la, ana tong dinga. Pathen thilse bol loupi chu la, thilse bol di vantil gilou ho mansah. Leiset thil ho chu neo behseh, asei ding van thil gilou, thunei ho, ahin sol ji. Na, sopite ho, kisei seng pote. Thu tampi um e na kisei peh lou, hichan chu heu te. Chuvang um jouse Pathen a kon ahi ti na pom uvo. Thuguh tampi ti na pom uvo ka nam mi hon. Ka nam ka ching ka them ti hon jong. Ana dilsu uvin lang Pathen henga ana kidoh uvo. Khatvei beh chu. Na, mi ka pung tultul le ka tam cheh cheh uve, thil jouse agai na kihe e, thingphung jong agai na kihe e. Na, atil chun, May lha 2023 chun, ka loipa theologian khat in lekha chilai in adem in, ana sei tan, ken phone ka bol in, ipi na bol nam kati ahile, Pathen a kon ahilou ahile, ka hung khel khel ngai poi, chon lou ka in thip tante ti, hi pung cheh cheh uve. Na, Pathen loupi hen. Kum ni ahung lhing tan, ningkum in, amin sei dang pat in, pastor senior khat, retire khat in pulpit a thu asei in. Hiche lai mun khu, Pathen a kon ahilou, aga hung keh ding, kum thum i ngau ngai e ti, kum thum alhing ko ti, anom cheh cheh. Kum thum jou teng le ijat extend in bol ngai ngai ham ka hepoi. Na, sopite ho, Bible thu het a ga doh lou kiti hi, theiphung ana dimset, Jesu in gilkel a aga nai a, neh thei ham ati le aga um lou tabang hi bep u chu. Ching thei u hite, degree sangpipi theological degree ka nei in, knowledge tampi ka nei in, Reverend Doctor ka hi tia hi, kimo letsah thei poi. Gamna thei thil ahi. Vet ding a lom a lom ahi, knowledge sang mai thei, aga neh thei lou le Jesun, gaosap changa go bet jeng hi chu mem. Gao hite sopite ho, chilai aga e, ijo a kaosen un atha ding u chu huhhing hita chu la. Hung pengthah ding lai chu mem. Athi ding lai ijat bei dam hitam. Keiho doctor hon ka jen doh dam jou lou ijat dam hitam. Sei seng ahipoi. Ijat lou nom i kipau hi sum a cho thei ham. Na, sum a cho thei ham. Ahipoi. Pathen in vantil gilou ho in sol a melmate lunggel jouse hung seipeh u hi million ijat man ham. Dollar ijat man ham. Ichan hoi u thil hilou chu mem. Hitabang Pathen inei uve sopite ho. Ka nam mite, na lamkai ding ma koi na dei u ham kilhen uvin tuni hon. Charlie Kirk kiti pan adong e, na lamkai ding ma koi na lhen dei uvam ati ahile. College student pa chun asei in, Donald Trump, Elon Musk kiti ho ka dei pouve, millionaire ahi uve, sum bou aboipi uvin amaho a ding bou akigel uve, ati ahile, millionaire kiti khat chun akihoupi kha am, ati chu. Ati ahile, ka kihoupi kha poi. Na kihoupi kha lou le ti alunggel na het ding ham. Iti lamkai thei ponte nati ham. Ati hi, sopite ho, i lamkai diu Pathen hatchungnung ahi. Ei lamkai nom uve. Chilai mun a ihung vil tauve. Alunggel chun na het nom ahile, ahung vilna mun chu na jot ngai chu. Na khol ngai chu, athusei na khol ngai hi chu mem. Pathen in eigon peh u hi, avel in sei nge, theocracy kiti chu hi. Pathen ama tah in ihung houpi ding u, hiti ding khati ding ihung hil diu hi. Sopite ho. Mihem a hung kimo lamkai ding hung mo hi ding a um lou hi, chi khol u hiti uve. Pathen ama tah in eipui nom u hi. Achaina in sei nge sopite ho, vannoi hi apha tapoi. Jan hin jong ka loi officer group ho, tumasang in chilai totnomna dem ho. Ima jouse ka sei pen ka kihou uvin, lunggel thei uvin, koiman adem ngam tapouvin. Chilai a, thilha lengpa khat, henge, thilha leng kiti hi, sopite ho, Bible a umpoi, ti hi, asei atam e. Satan chu Satan ahi, leng akiti ngai poi. Thilha leng kiti aumpoi ti hi Bible a um e sopite ho. Koiham khat in asei ahile, tuni kho in, hiche ana simdoh sah tau. Matthew chapter 12. Matthew chapter 12, kichehsel ahi, thilhate lengvai a kipu ahiuve. Matthew chapter 12, verse 28. Hitin akisun e. Pharisee hon, thilha lengpa Beelzebub thahat vanga thilhate nodoh a neisei uva ahile, hiche masang chun 24 na chu sim uvo. Matthew chapter 12, verse 24. Pharisee hon ajahdoh phat un, thilha lengpa Beelzebub thahat a thilhate anodoh hi chu me, atiuve. Thilha lengpa Beelzebub. Nahet uva? Chilai hung pu pan jong lengpipu kahi ti chu. Hena hepu. Lengpipu ati hi. Kaose lengpa kahi ti chu. Ati le hi jeng chu na. Na. Sivai in lenggam sagi, 17 chunga vaihom kahi ati le hi jeng chu me. Lenggam anei uve. Bible a umpoi natiu le. Hiche Bible a sim uvin. Leng Beelzebub. Pharisee hon asei uve. Leng Beelzebub, thilha lengpa Beelzebub thahat a thilhate nodoh hi chu me atiuve. Jesu in ipi sei ham, Jesu amatah in jong adih dan a aphuchen e. Verse 27 na chun, thilha lengpa Beelzebub thahat vanga, thilhate nodoh a neisei u le, naseijui teuvin koi thahat vanga anodoh uva ham, tia question abol. Na, thilha lengpa kiti aume sopite ho. Ana heute, thumo seisei poute sopite ho. Ijakai hi Bible toh kitoh hi, chilai um hi. Chilai hi, inampi ding vaihop inei sun u ahitai, kanam mite ho. Kisei ngai hiu hite. Nam lamkai, Pathen ging, khamna thei bol lou, tia natao tao uva, nataona gao um ta a, nakihet mosah u chu ipi nasei nau ham. Kilhem lhem tapoute. Kei kadin jong hi, houlhacha ho, nataona gao kahi bouve. Pathen, la nasem sem uvin, neihung vil uvin, lhagao vin nati tiu jong, Pathen hung vil tao, nataona gao ve, hoilanga naum ham atao ho chu. Na, mihem in jong hing dom dom ute, thu isei jongle, result jong ngah ute. Pathen hung vil tauve, taona jouse isanpeh tauve. Sopite ho, Pathen in nam eitundoh nom uve. Imitmo uva le genthei sot ding ahiuve, sopite ho. Thuguh tampi ume, neihung dong uvin naseipeh uvinge. Pathen tohgon anei e. Atohgon bangin chal dingin, eiho khut a ume, Pathen in koima force abol poi. Huhhingna jong force abol poi, ngailut vang uvin, se le phatheina pa hi ahi. Pathen in respect ape. Hiche chu imanchah ding ahi. Force a ibol tengle genthei diu ahi sopite ho. Hicheng hi seiyin katin sopite ho. Pathen in tuni khoa iseiu hi khonung tengle avel vel a ingai thei diu thil ahi jeh a tampi kahin seidoh ahin. Pathen in seiyin ati ho chacha kahin sei ahi. Pathen in mangcha hen lang. Ibon uva dingin phatthei boh uvin lang athupi pen a hi vannoi bei ding ahitai. Tonsot hinkho kemlou neina dingin. Chilai mun natahsan hih jongle, napenthah hinam ti beh naki question uvin. Officer ho koma chun kaseiyin, Mark bung 8 chang 36 na chu ipi sei ham. Mihem khat in vannoi pumpi nei hen lang, alhagao ahin, chan tale ipi ham apachom ding. Kidong uvin teuve, tuni khoa sum le pai hao ho, lekha them ho, ching ho, them hon. Vangam nakai ding hinam. Chi gel u hite uve sopite ho. Hijeh hin, taona mun um sun, kisemphatna dinga nitina taona um sun, anom nom china theina um sun chu chilai mun ahi bouve. Sopite ho, Jesu mina invite kahin bol uve. Kanam mipite ho, Jesu mina invite kahin bol nahiuve. Igenthei sot val tauve. Pathen in ijakai bol thei van le leiset sempan, eitundoh nom uve. O ja hitiuvin, kineosah in ama bel hitiuve. Taute. Pakai, namin kathangvah e. Gotwi daitwi jong nangman nasem ahi. Vannoi leiset jong nangma sem ahi. Ahsi nilhah lha jong nangman nasem ahi. Pa, nasem ho jeng jong kahet seng jou pouvin, iti bang nang chu kahet chen jou diu ham. Pakai, ken vang nangin ijakai nabol thei, kahinkho, ka ima jouse, nangin neivettup pi a, neichintup pi hiti kahen, kalung among sel e Pakai. Khatvei cha jong nafail kha poi. Pakai, namin kathangvah e. Kanam mite, ka insung mite ho, chilai hungte jouse jong nangman ajah ding uva nadei jouse neiseidoh sah tan, nangman phatthei boh in lang, mangcha tan tin Jesu namin kahin lhan e. Amen. Kakipah e. Khut beng chu ol behseh in, ha beng na beng ute. Ol loupi pen sao tin, Pastor Thangneo in ikhatna diu taona in neipeh un tin, ibonchan Pathen loupina hoi mu uvin. Chu sah diu hin. Mit beh chi jani nikho in akidalhai. Anei hon, ajo phat le kikhen phat le kilah thei ahi. Kavahchoi e, Emmanuel. Vanchung sangpen a laltouna chungnungpen a toupa, Pa khangin Pa hina in, tahsa Israel te nana velin Canaan gam nana lut in, Chapa khangin Eden a guitan sat jop kit dingin, nanga hingjing ngailutna in nathisan nei chadoh kit tauvin. Hichung sonin tunin khang nunung pen Lhagao Theng khang, ngailutna khanga, na lhagao va navil nam mite kahi tah jeh in namin theng kathangvah uve. Leiya gamtep mun kalhun kah uleh, vana nam mun theng kahung lhun kah seuvin, Satan jouse lenggam nang nei jopeh uvin lang, lhagao galsat dinga nang nei kou nau, hilai mun mama kanam u tungdoh ding le agiloupa lenggam nei suh mangpeh na dinguva Pakai, natohgon hi subulhit a um kah sen, hilai muna taona mithengte ho jouse, nalhacha teng ho jouse, Pa Pathen nangailutna nei chan jing uvin lang, Pakai Jesu Christa nalungsetna kahin thum be nalai jouve. Chule Lhagao Theng in nangma in mopohna neipeh ho kahin damsung uva, amichan cheh in kasubulhit jing theina dinguvin, na Lhagao Theng kithopina ngaicha in, Jesu minin kahung taokhom uve. Amen. Janhi mitbeh kidalha ti ahi, hung kilou vo koi ham. Jaja pou te nunga mitbeh le kilom thim e. A color na.